Sungamana Kongo, Kongo mvumbu, Kongo tila zanguka, mfumu ni wa ya mu Kongo bu tina moneka. Ndia yo yiba kwa muvanga mu Kongo bu ti ya kabana, mbote ti ya kanga mafula, bitini bia ku mfumu Kongo tete. Ku mayala, ku mazayu, ku kidongo tata. Luka mu nsaku ndinga Mpanzu, yamba kulu mfumu, ti masonga, mabote, nga ti tata twenda ku mantwala. Mu dibundu dia tikulu tia nti. Nzangulu kulu tulombele mfumu, batuzangula, dibundu dieto dia temoka, dinda ku mantwala, ngati monso ma waya manunga, mu tieleka basongo, kwele mvu, kuvutukili mvu, muna mvu na mvu, kutele bo tulembele ko ngeta. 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 E nkasukulu. Ngeta. Mbile ye ya ya weti mbile ye. Mbile ye ya ya mabwidje weti mbile ye. Mbile ye ya ya weti mbile ye. Mbile ye ya ya mabwidje weti mbile ye. O bakulu beto tulubinguri luweno mbile ye. Bisi Kongo tulukonkotele luweno mbile ye. Mbile ye ya ya weti mbile ye. Mbile ye ya ya mabwidje weti mbile ye. O mbile ye ya ya weti mbile ye. Mbile ye ya ya mabwidje weti mbile ye. Mbile ye ya ya weti mbile ye. Mbile ye ya ya mabwidje weti mbile ye. O biba bieto tulukonkotele luweno mbile ye. Biba bieto tuluyawuriri luweti mbile ye. Mbile ye ya ya weti mbile ye. Mbile ye ya ya mabwidje weti mbile ye. Beto mbo tulomba. Mbo tulombela mu be. Tala batata kuna Mpemba, kuna batekele. Beto mbo tulomba. Mbo tulombela mu be. Tala batata kuna Mpemba, kuna batekele, kuna Mpemba. Bakulu beto kuna Mpemba, kuna batekele, kuna Mpemba. Beto kuna Mpemba, kuna batekele, kuna Mpemba. Kuna Mpemba, kuna batekele, kuna Mpemba, kuna batekele, kuna Mpemba. Beto mbo tulomba. Mbo tulombela mu bebe, tala batata, kuna Mpemba, kuna batekele, kuna Mpemba. Beto mbo tulomba. Mbo tulombela mu bebe, tala batata, kuna Mpemba, kuna batekele, kuna Mpemba. Bena Kongo, kuna Kuna Mpemba, kuna batekele, kuna Mpemba. Oh, mbo tulombela mu mpeve. Beto mbo tulomba. Oh, mbo tulombela mu mpeve, tala batata, kuna Mpemba, kuna batekele, kuna Mpemba. Balonongo. Kuna Mpemba, kuna batekele, kuna Mpemba. Balonongo. Kuna Mpemba, kuna batekele, kuna Mpemba. Bena Kongo. Kuna Mpemba, kuna batekele, kuna Mpemba. Beto mbo tulomba. Oh, mbo tulombela mu mpeve, tala batata, kuna Mpemba, kuna batekele, kuna Mpemba. Beto mbo tulomba. Oh, mbo tulombela mu mpeve, tala batata, kuna Mpemba, kuna batekele, kuna Mpemba. Beto mbo tulomba. Oh, mbo tulombela mu mpeve, tala batata, kuna Mpemba, kuna batekele, kuna Mpemba. Bena Kongo. Kuna Mpemba, kuna batekele, kuna Mpemba. Bakolo beto. Kuna Mpemba, kuna batekele, kuna Mpemba. Bakolo beto. Yenge kieno. Yenge. Mama yenge kieno, tolo beni. Oh, yenge kieno. Oh, yenge kieno, tolo beni. Batata yenge kieno. Yenge. Bamama yenge kieno, tolo beni. Oh, yenge kieno. Oh, yenge kieno, tolo beni. Oh, yenge kieno. Oh, yenge kieno, tolo beni. Oh, yenge kieno. Oh, yenge kieno, tolo beni. Tubongole bibuka. Dibundu dia balongo nke. Nkembo. Dibundu dia balongo ti. Tiya. Tukubamane. Ngeta. Diaka matondo mamingi. Kutubakiri mpe na mu tula vava mbongi mu kudisambila kwa tata Mampungu, Mpungu wa Tulendo. Ntete ndiena kutisonga diaka, ndiena tata Sola Dio Mikwiza. Musi Ndamba, mwana Kwimba, ntekolo Mpanzu, ntekolo Nsundi mu Kimbangi, bo ntolo suli ya kundula mina. Batata na bamama ni yenge yenge kieno. Kwambila kwambila dieno. Ni mbote mbote zeno. Eka batata na bamama, bitini tubele, tini twakaka twena. Mu yayi ntangu ya twekenina ni yitariri kitini kia nsangu. Yitariri kintwari ha kati-kati dieto. Mabanza ma kumubumini mu bungu dia kilokola kiaki kia twenina. Nsangu katambuli za malo zitariri kintwari. Buna batata na bamama tusileno lemvo. Nsangu za ku malu. Za ku malu, avion yatukiri ku Europe, yabele kwizaka ku Congo di dia beto. Avion yango yita kwiza kuku, yitukiri ku RDC, yita zolo sabuka kuku beto. Avion yango yiratamane mu zulu ha kati-kati dia fleuve. Avion yango ya yita ningana, yidinga yiza yita vutu kwiza, ya yita ningana, ya yita ningana. Avion yango mbala mosi yibwiri mu mamba, après mamba manamini. Mbala mosi. Nsangu zakaka ku malu kwa mpe, ka Yezu na mono wabele bwaka ku vulu ko, mu kati dia vulu ko. Kata bwe vulu kwa ngo ya yilaya, ta lomba lemvo kwe tata Mampungu. Kata lomba lemvo mbala mosi, vutulu na mu kati aka, wele nsangu zangu, ya na kwa Yezu Kristu. Batata na bamama, tiri mu lemvo. Tutondele. Eka ndiena kutisonga kwani, tata Milandu mia Lumwamu, na bana saba mawumuka musi Kawunga, mwana ngandi teku Kawunga. Tweki tio muyimbisi ya zimbala mwinda tsema mu kimbangi tia kumira mina. Ku malo ka mazuzi mwini kwa wa mwini. Sekele ku nzo. Hata didi tusiri vote za mbote. Vote za mbote, bantu babansoni nsayi na nsayi na nsayi batêle mama eto mwini vote za mbote. Twakwe vota kweto librement, twakwe vota librement. Kâ mfumu yita yôka, mfumu yo tia mahata kabutukila, tia hata katuka. Ku Bangu, ku mahata ma mpasa, mahata mana ma bamama Karine. Mfumu yina bu yita yôka, bamama Karine, bamama Nyere Karine, ku la présidence beka na luve. Mu bungu ti mfumu yina nkento wuna wukakwele mama yina, mama ya mfumu yina, wubwanaka grande ya bawu. Muntu wa bawu vraiment wu bazabasana tuka ntama, bakwe kota wawu ku palais, parfois ni bawu beka ta lamba, bo baduka, bakwiza mpe na bidia, batêle, wamba beto bu ku palais ka kusiri nsamu ko, tukwenda tukota tudukiri, tukota tudukiri, puisque muntu wubakiri timfumu wa hata dieto, nkento wuna kakwela mpe grande ya beto beni. Il est bon, quand même, ça y est. Amba ka ni bwe kata tangana, oh. Amba bu tazonza babatikiri goudron. Yita tuka ku Kinamba, yita kwiza ku Brazzaville. Goudron yo, bo bu tuyirika nzila ya kayi kwenda pa ku le nord, ande wolo yo batekele nayo. Yo mahata mamansoni nzila zimana bâ. Hata toma ditoma. E bu disabe ntela na ti théorie kwa ya mpamba ti, oh. Amba bu tazonza yinu latela kwa batikiri di. Ntaba kwa fiti pe. Mvumbukiri zo ni nsangu tata wa machini. Tutondele. Batata na bamama, tusileno lemvo. Eka nsangu batusiriri mu mbazi ngati kwa tata vo mama Lwengele mu kutubangulula bitini bia kutusiriri mu mbazi, batata na mama tusileno lemvo. Tutondele. Batata na bamama, ni yenge tiete. Yenge. Ni yenge tiete. Yenge. Ni yenge tiete. Yenge. Eka. Ozita songa mbanaka. Twabâ mu bikunku biole. Na beto tasala sipi mangu. Na ba bayeterisa bamfwaneto. Batata mbila. Sina bwana mbila batatu. Ka, kwendela yendela batata. Tiya ngolo zingi. Meri tawa. Kwendela yendela batata, tiya ngolo zingi. Par rapport na kuna ku bayenda. Waka wo kuna, bu kasangula, bu kadia malombo, bu kaloloka. Bu kadia mbamba, bu kabambalakana. Nseme mpila yo, ni mi bakuzungidi. Maintenant, pakate yi, ni yi kabonga, kalenga tala tuvi, tala kete kanti, nkamana, simia sabuna mwato. 14. Tata Malanda, lendi so kutuzakale ka uga, kuzakale, yandi meni gana kwa. Kaka ya kutala ka, mbuka mwatu kana mwana kasali tima, mbuka, mbuka, mwana, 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 mbe ambo nti bakidi. Tiri tala magana, kuta kuyutula wo bisaka, nta sa ko kuzu, ka tuvi balengele mu. Muntu wo wasiri ko, ni bo bantala maso. Wo katelamene pantalon ya kaki, chemise ya mpembe. Sambe ni yandi wasiri bo, ni yandi wasiri bo bo. Oh. Bidimbu bia bampaneno. Ka mbo lukwe bandamane, mbo lukwe nenene, mbo lukwe sekuna mwatu, ambo ni nti bisabu. Tata Malanda. Tenu yi bayelela yo. Tufwanakane, ya ba mu beto babansoni. Bo batisalili bio ngatu mu kitu mpe keti bako lwati. Kaka nsamu ako, il faut que ça autorise. Ntika bobu ni ta zonza. Na baka mpu, na baka na fleur yo. Ko tele tele kwa mabundu mo makaka mpe. Nsa bakana bako nsa bakana ti dibundu dia wodi, dibundu dia wodi. Mbo ka beto kutu bakwa tulu ko bakorara kwa, mbo buna ni bwe ni bela valeur. Beto bansoni mu tabi, tomatu, fleur to tabaka. Nga tuli wiza sanaka, tuli tele tele. Tusekele tuvumukiri. Meka tio kuna tukiri za bapele, nunkutu yo mpe siri bonga, siri bindika mu lubanzi. Kunta kutula ma mbukananu, ma goudron. Mosi wure bubu, unzebi. Nzonzo bata zonza, mu kati ya goudron kwa kamusa kabela yo kwa. Un policier, na bantu bakaka bu kabele zonza ka na bo, bubu. Mais bu nita kwiza, nita kwitula ko, ngali nge ka kwa vukiri ye. Bawu babole, ni me beka ta yuka. Kani nge ka kwa vukiri. Me mbe mbonzi. Ka accident yi bwiri kuna kamba babansoni ba kuna mana fwa ba seri kuna mwatu. Aka meni kuna ntukiri. Ka nkotela mu camion. Wo mali kwa nzizi. Bon. Tela ya fi bebe. Wutela nguma. Nze biaku. Et puis, mpe ka nsila wa mona mpe, ka nsila ya mona ko, akisa yo, mu ka beno ku, bolo tukolo wa bakila ntomo. Tu babansoni fuka, fuka, kamuna nkaka, muna bapele muna, uru mana fwa. Ntangu tuku, tukuli, tuta kuyulila bo. Mebe meno, nkiti ba muna, nkiti fwa. Me mu lulendo lwa beni, minda 10 ni kwe tiendele. Mbatikiri kusongona. Mbe bu ni saka kebu, bu ni saka kebu, bu ni saka kebu, bu ni saka kebu, bu ni saka kebu. Donc, mbuta ma tata Mampungu we nani? Ni ka kwani ko yende kwa, kwa nsoni, ko sa ni kwenda ka kwe, bwabu, ka tukundani mpe wonga. Mpungu mu lulendo lwandi kwe yende ni. Muti ya kwa kwe yende ni. Ba wombo ba bole, mu kutuba kama, so mu bataka buta ba. Bon. Nzekani, nkunga nzeka tatanga, nkani bobo mpe ni kunzuriri meka, nzeka tazonza ko ba wo meka ni nzitukulu meka ta kukumona. Ko ba bela lenda. Buna, ko tata Yula kuna na beri. Bo tata Nganga Mazizi mu katu sa présenter, ni ba ye bwabana mia mu nitu tata Yula. So nitu tata Yula mbele zole ka toko baka. Bo kabele tata mbele kabaka, ba nkutikila ndambu mpata, ba sa bobo bubu tusa. Mais ni kutana nanga na rendez-vous ti tala minguto, avant ta hambana. Mbe mardi tia nkela. Kuni waya kuna ni kwenda, kuni kwe tula kuna nge dukiri. Kuni waya kuna ni kwiza, kuni kwe tula kuna nge dukiri. Ka bo yo nitu aku batule. Tia nkela. Ka tsobo mu kuzire ka kuna. Kwa wiri. Tianga tia mardi muna yire, ngiri kumbwana kwami. Nti wuna netu. Talendu wa hana. Bwana mbwa tazolo kabakiri muna. Tatokolo kabana kopa kopa nore tasiri nwa hana. Nuku wuka nwa kabi nubwa ye. Nzololo d'ici le 20. Wa kutukala ko radio. Wa kutukala. Katso buna bo sarila ni ko. Wata wa ye, nyono mita zilo kuitana. Ena pele banza kampe ngati kampe ku, kwa kazonzese. Mu katama politique bunta sekela, bunta vumbukila. Katso mpe kani, eta yula tata Nganga, o kani kata bakile te kani kutuko bwa bo, matondo mamingi. Kame kwe tata Yula kuna na biliane ya ministère. Kwa luwiri, eh? Ya. Buna, nsangu ni zoze, nitu hata kukutu. Septembre, lo babungi. Bakala lista la ka sala. Nsamu mi sala ni kasala. Bo tubele kwe bena mfiti na mfiti kwa sele yandi, ngati we ndoki, ngati bwa bwa bubu, tusa bala basa bebula, ta yike ko leno bio ta lete no kwa yandi. Letu katanda. Bubu ni ta zonza mi malonga. Nsayi yeka nani mu yandi. Kazebi kampene lumbu tiena tiena butukiri. Kampene lumbu tiena tiena butukiri, mu bungu nzila butukiri, bate tini butile, tete lumbu tiena ta zonza. Ku nsayi yeka nani mu kumira ni. Meno ta we. Ngeta. Bakuba meno beto bansoni, nga teta beno bo. Kantela kote, mpuri kuna kwa tata Nzambi. Ka kampe ko a. Kampe ko a. Nzaba. Nzaba. Buna, ni mpe mbakiri, tulusongele. Tataleno mi, tasalileno mi. Kini tabo ni suka kwani ngeta. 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 Nkasukulu. Echa. Me kwa nasala baleba, me kwa nasala mbongi ye. Me kwa nasala baleba, me kwa nasala mbongi ye. Me kwa nasala baleba, me kwa nasala mbongi ye. Me kwa nasala baleba, me kwa nasala mbongi ye. Etere kwa babingi baleba, me kwa nasala mbongi ye. Me kwa nasala baleba, me kwa nasala mbongi ye. Nkasukulu. Echa. Vutuka tugeni mu nsangu zeno mbuta muntu, eh. Echa. Echa. Ika bonso mwele tata Malonga mu nsangu za bakutusiriri mu mbazi. Bonso bu tutukulu songanga ti kwa tata vo mama, lenda kutubangulula bitini, buna batata mama tusileno nene. Tutondele. Mama tusileno mulemvo. Tutondele. Ah, mulemvo wingi. Na sourire iti otekela. Unje na nganga, nganga badila mwisi mbembe mwana ngoma. Kesa nsweke ya zimba diadi, zimba muna tsamba kilo katia. Na kwa Amicale mu kimbangi vo ntolo suku ya kubila ngeni. Batata na bamama, kiese kia kingi. Mu bungu dia nsi, nsangu mu mbazi. Bunene bwa kumira mina ka batu songele mu bitini biabiansoni. Bu bwanaka, kumira mina, ka tavula ntalaka kwa mukanda wo. Mu bungu ti, yo mpeve ka babanguri mu matsono ko, nga ti tazaba tasaka ntimu. Kaka tamona kandi kwa mukanda wo. Ka tamonaka mpeve yina ya kumi dia mina. Batele nti, pepo dio, avion yo, bo batoko sa kwawu, bo bakwiza ku beto, bakwiza saka bina beto ni bi bazololo. Ka mu bwabu, bo bata kwiza, bo bata sa bo basaka, nlangu wa Kongo wunamini, kumi dia mina diteni mwamwansoni. Mbawu yi basiri ti kumi mwatu, avion yi, kumi dia mina. Bisi mamba, bisi nlangu, bobo beri taka mfundu mu kwisaka mvuza. Bwabu babingi bata tambula kumi dia mina. E babingi bena ngangu mpe. Batambula kumi dia mina. Bu bwana bataka na nsweki. Ka buta vutu ba ko. Pepo dio yi katamane. Avion yo yi katamane. Kuka ni kutinga. Mbawu yilemene kumi dia mina. Ka bayiri ko. Bayiri. Bwana ka mbi yi. Timbangi ti basongele ko kele ba mfumu. Tatu dozo na mfumu. Mfumu katubanguri ti a tata. Abe mpasi. Abe ni kumi dia mina ka tata be musi mpasi. Bo bwanaka, buna bu bazabile, bo bangunza. Beto bangunza, ka bo ka bangwala, bo bazabile na bo kwe siriri kwawu. Banga ngembo tala ni ngembo, banga kantiwe tala ni kudusa, banga binganzi kana bona, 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 bisi mamba kana bona, bona, bona. Ka kumi dia mina bata pakalale. Bikonko bia biya. Mbo bakengi ni kekete. Ka basukiri ko. Ni nsangu zi tawiri, tatu ntete Kimbembe. Nti mbona babele kuna, ka yandi, ni nzo taweta mutele ti o. Mbo ntia façon beno mbila ka lubakiri, mbila ka tulutele, ka bu lwiziri, lumekanga mwamwansoni. Mbe beto tulutele mbila, ka beno bu lwiziri lumekanga mwamwansoni, ntia mpila yoyo. Nzo songa ti kumi dia mina. Musamu wuninga, ntangu zakaka muntu toko ti mona mbo wakwikila. Ka, toma tila sarila makirika. Ngati mbo wamona. Mu bungu ti, muntu wamona mavanga kumi dia mina mpe tomo sarila mu makirika. Kani nso bu ka baka kolela ka biloko na bitini. Banga, bisi mamba, bisi ka bana bo, nsino zo, ena za mambi. Bisi tuna na kaka. Kamba ntangu na kwa kumi dia mina beka ni zelele. Bito binokene. Kanga na musamu ka wana kani, sadi tima tio tina na bungu ka lulendo ko tima vanga mpila ya wuyo. Buna kumi dia mina, baba tala kumi dia mina, beno mpe. Butila buyiriri kumi dia mina. Butila buyiriri kumi dia mina. Ata yele ti nga wazaba bunene bunandi, nga wana vumi. Mu bungu ti bia bitu kizabiri. Mbo tusabe na wuna kumi dia mina. Ka bitelama kani kutelama ko. Bonso bakamba mu lumputu, kani ka cheville kutula pe. Kani nkoso kutula pe. Mbo ka bu kwe sila kiminu mu tima tino ti, kina ka kini kisheko. Ka kumi dia mina divukila lulendo lwa mpila na mpila, bitini ka bitini, lwa tama, lwa vungu ti. Kumi dia mina, mbo tutemo mvutu muna minene. Nsayi ni yena ti, tavwameno ti, mu bungu ti ntomono ka yisiri malako. Ntomono yituri. Moko tiari ni tiena ti. Ntio ti batolele nti, nge kwa vukiri. Ambo ka, me mpe tala muna mbele nga mvukiri, mu bungu ti kumi dia mina ni kwe sariri. Ka ba bafukiri muna, ni bu sa bu sa, kumi dia bana kani, beto bantu mu nza mu, babingi tufuka, tulomole mu bunsungu. Ka bo batusiama, nunga mpe tununga. Bika mu bukufi, tata mama, beto nunga ka tubakiri musamu mbazi tuseni mulezo. Tutondele. Tata wa tshilele. Tutondele. Omwele tata ni mukuyiki. Nza wuma yika. Na mushoka bu katele que ntangu vraiment il faut. Bilumbu biayokele, mbuta zibo bu zibele katuka, bu zibele vukana kuna matamani. Muyari bu kazonza, bakaka mpe bele mana konda me. Bakaka fusu baba bwa tolo. Baka ku mansukina mpe ni nsaki kwa bevula taka. Ka mu bilumbu bibi. D'abord, babatumisi. Sur 88 pays ya keti bâ, tomo landa babele courage kwa na bili waka. Babingi même 30 ka lungira. Babingi bavutulu tebu, bakaka wo beto, bakaka ka bizila. Bakaka bu bata ku bazonzesa mpe ku chaîne zeto zizi. Onga zuni dio kwa bazangula ntangu, basiri ntangu. Mo me beto mazumile bineto. Tialu mu bazangula mo me. Ah bon? Bakaka mpe bavutulu tebu, bwa kwa mpe lusatuka ntama mpe ka tumonaka changement. Ah! Kambe ni muzolo ta kwa ntangu ntama yafweni bantu ka bata wo zaba ko ntangu yafwa. Mais bo bazebi, ni zaba bata zaba. Bo babakulaka, ni bakula bata ma bakulaka ntangu yi yafweni buzoba mpe ntama bwatuka mu kwa mawuna kwa beto. Ba mayela mama bata kubamanisa, mu bakwenda bata ma vutu mwa zaba kwizakeno, tasakeno ebu, tazangulakeno tima eti, tasamba bu luzangula ni ntia tima. Est-ce que bu ta ma zonza, zuri ta tombana bazangula ou bien ngangu za tukwendela na mahata meto ku mantwala za tuvukila, ni bio bita ma tombana mu zangula. Awu ni muzolo ta kwa, ni ba batata na bamama tasarileno ngolo. Tukala neno kwa manima. Ntangu yafweni. Buzoba bwa kwa mpe buta sala manima. Bo babakulaka ni pusa bata pusa ku mantwala. Beto bo batulombo kwe bakuli. Takala kwa manima mpe. Mvutu zawu mpe bakwe za bakisa. Ambe kumira mina ntama tiri kokele. Watele ke me kani kala manima. Tala kumira mina kani kela manima. Mo mena beto ni batuka kala manima. Ah, tata na mama ni tubakuli tini. Tutondele. Mina yaya, kumi dia mina yaye, kumi dia mina yaya, mina mitieno mia Mampungu tata, musungi kazingu kieto. Mina mitieno mia Mampungu tata, musungi kazingu kieto. Kumi dia mina yaye, kumi dia mina yaya, kumi dia mina yaye, kumi dia mina yaya, mina mitieno mia Mampungu tata, musungi kazingu kieto. Mina mitieno mia Mampungu tata, musungi kazingu kieto. Vilukulu luzolo lwa bantu, ata bantu makedika. Mpimba bulemvo bwa ntima, tumamana luzabu ngangu mfunka. Mpimba bulemvo bwa ntima, tumamana luzabu ngangu mfunka. Kumi dia mina yaye, kumi dia mina yaya, kumi dia mina yaye, musungi kazingu kieto. Mina mitieno mia Mampungu tata, musungi kazingu kieto. Katutekele ko, katulandi ko, wembi kwa buderede. Katutekele ko, katulandili ko, wendele kwa buderede. Ni mpeve ya kumi dia mina, musungi kakieto zingu. Mpeve ya kumi dia mina, musungi kakieto zingu. Kumi dia mina yaye, kumi dia mina yaya. Kumi dia mina yaye, kumi dia mina yaya. Mina mitieno mia Mampungu tata, musungi kazingu kieto. Mina mitieno mia Mampungu tata, musungi kazingu kieto. Kumi dia mina yaye, kumi dia mina yaya, kumi dia mina yaye, kumi dia mina yaya. Mina mitieno mia Mampungu tata, musungi kazingu kieto. Mina mitieno mia Mampungu tata, musungi kazingu kieto. Kumi dia mina yaye, Kumi dia mina yaya. Kumi dia mina yaye. Kumi dia mina yaya. Mena mitieno mia Mampungu tata. Musungi kazingu keto. Mena mitieno mia Mampungu tata. Musungi kazingu keto. Tutelame tieno fioti. Bonso mu nsangu za bakusiri mu mbazi, ku nzangukulu ya 14 miamingi. Buna bamiyimbisi batuhana nkunga wa nza wa tisengomoka mu lulendo lwa tata Mampungu. Kani mfumu ni bo tubumini. Ka tubumini talaka koro, me batambula mwe. Talaka ni mutini, heka tatangu. Talaka ni mutini. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Batata na bamama, twavilukeno kweto. Ntangu yi, ntangu nsololo. Batata na bamama, twavilukeno kweto. Ntangu yi, ntangu nsololo. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Bimbevo bia mvenge, mfwelo za zenge, bankunzi zane twayendoleno. Bimbevo bia mvenge, mfwelo za zenge, bankunzi zane twayendoleno. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Mbinga mbote dikabana, ntembo tulombele. Mukongo, Mukongo dia ngonga, mbinga mbote dikabana, ntembo tulombele. Mukongo, Mukongo dia ngonga. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Dibundu dia balongo ti. Tia. Kubamane. Ngeta. Bongele buka batata na bamama. Eka batata na bamama, diaka matondo mamingi. Moko amwele bambuta za bantu babatikiri bunzonzi. Nsayi yayingi mpe ha kati-kati dieto. Mu nsangu za bakutusilili mu mbazi. Mu titini titariri vula-vula 14. Bitini ka bitini ko, tama tia tabatikiri mu zeta zimbala munda tsema. Ntete, mbuka ni mbuka tukwenda, zu dia ntete ni 14. Kâ ngana beto kibeni, twena 14 ha mbongi la kwa tiya. Ni bo tuta ma hanina vumi 14 na bawu balembolo na nitu. Me nta ma banza, bawu balembolo na nitu, vumi dieka dingi mu kitini kia 14, bungu bawu mala bata ma mona, na mala bata ma bakula. Kâ beto bu tupamuna meso, bu tutala mia nkumani mama nzoko ka tuta ma mona ko. Ni ya kwa tuta ma sukisina, bu tudukisa ro mu munwa bu sukiri. Kâ abeleke, rabâ muna nsekene za ntima, muna kati dieto tasongela kimbangi kiawu ki kia 14. Ngatu bunene bwa 14 bwatomo moneka, na vumi diatomo moneka. Ntisi mu sens, mu butini bene tike bu ta kwenda, bampeve nera bata ma sakatana ro. 14 ni dia bata ma zonzela, 14 ni dia bata ma sika mu bitini biabionsono. Ntete tabotama ha mbongila kwa tiya, timbangi tia ngolo tieneto ni 14. Bitsuku biayôkele batulombele ti ngana kuti tambula mbotokolo ya zimbana mwinda tsema. Mbotokolo ya tubakulaka kanti ha bungu tubotamanaka zimbana mwinda tsema. Kanti ha bungu tubotamanaka mu dibundu dia kikulu kia nti. Mbotamanu ka yena ko kwa nti bu kwizi lwata bidimbu mu bâ membre confirmé ya zimbana mwinda tsema kani. Mbotamanu ha mbongila kwa tiya timbangi tia tinene tiena. Ni tio tita ma bakula babo balembolo na nitu. Mieko basiri vanga ka bata ma sungamana 14, tiari tiatingi. Beto tatiri ku simu kwa wuku. Ni lwengesa bata ma kutulwengesa. Ni têla bata ma kututêla. Ni zonzela bata ma kutuzonzela mu mpila ka mu mpila ko. Kâ beto makutu tusiri bumfunza turi mana kanga. Ka tuta ma songa vumi dia 14 ko. Batata na bamama, tasarileno ngolo. Tasarileno ngolo. Matsonoko kwa me ma mpamba, ma tutata ti matsonoko bonso bisiri tata nganga. Matsonoko kwa me. Kâ mio mo matsonoko mo, mia minene mio mo kati mo. Mu mina mosi mosi bamana ko wa bambula. Mbangululu zazingi ze mu mina wumosi, e wulubula mu bitini ka bitini ko. Beto batuweni mina mia 10. Muna mina mina, wena na mbangululu za mu mpila ka mu mpila ko, wena na ngwilu ya mu mpila ka mu mpila ko. Bo batêle bo kuwira ko, bavutu balule bo kuwira ko, bavutu balule ko, kani wuna mitanu bu kwizi wa. Ntama tatuka, ntama diekeni na mbongila kwa tiya. Kâ ntangu vasiri ntangu, beto ka bakwizi zonzelaka 14. Bwalembolo na nitu. Bu kakwizi tunana na lumbu ti, lumingu lukwiza bu kavutu kwizi tunana na tambula kasala tambula. Vumina kavumina ro. Songa kasonga nti kani. Mvuza bwabu ya tubikiri, beto bwabu tuvwemi kweto mu 14. Mana ma tweri kwe sariri, lebakana kwa tweri kwe lebakana. Nkatika titini tia tibote mu landa ni eti. Batomene kututêla 14 ntwarisi. Ni yandi kututwarisa mu bitini biabionsono. Tia bâ timpeve kieto, tia bâ kinsuni kieto, tia bâ kansa bitini bia tulanda, tabi ni 14. Ka kwena titini ko tia landa, tia tombela mu 14, lembo tuta, lembo mona mu kati dia 14. Bitini biabiansoni bia landa mu 14 binina. Kâ yandi ta kusongela nzila nge ni yandi ta sa ku ndeko. Mbo kani bwe zabila kuna kuta kwenda, mio kwe bwabana na mio kuna. Yandi ni yandi tomolo zaba miamiansoni mio ku mantwala, mikwiza kati dieto. Beto ni yandi tuta sa ku ndeko. Mbo mie katula, dila kwa twe kata ma dila. Bonso bu kambaka mfumu. Tata Mampungu twe kata ma vutu belesa. Tata kwe kabele ngana ka munia ka sa kuba dio ko. Kâ yandi ta ma kutunata nga ta lembo sa, ta lembo ta ma sa kuba mu nzila, beto ni yandi tuta sa ku ndeko. Mbo ka beto ni bo kwa tuka sa nga ti tavukana twenda ku mantwala. Bakututêle nti mu miamiansoni na mu bwabwansoni tabi mu 14. Kâ beto 14 ka tutara tambula ko. Mu munwa kwa, kâ kuna kati, buna bu takangama na timbi tieto. Kuna kati, buna bu takangama na mavanga meto. Kuna kati, buna bu takangama na nsalulu zeto zilembolo fwanakana. Mboko 14 ka tutambula mu buna bwabwansoni. Bwa kata tomo tâ nti, mbi na mbote ni kabana kia mankulu mansoni. Mbi ti yabâ ku ndeko, mbote bwabu ti yatemo. Bwabu ti tomo sola, tia tomo sungamana, nge ni ntia yeko bu kwizaka zimbana mu nza tema, telamana. Tala mu vangaka mbi, tio mpe tisalu tiaku mpe tiena. Tala mu vanga mbote mpe tio mpe tisalu tiabu tiena. Tiena mpe, biena mpe bitini biabiole. Tisola kantia titini tina tidelakane. Kwa lendi bâ ko ti kulu mu nzila, kulu mu nkobo. Kumira mina bu bitini bia kata makaba. Mbi ya komboka, mbote ya temuka. Ka tulandi landi, ka tuteki landi, ka bwa babu derede. Ni yandi tufweni sungamana mu miamiansoni, buna budelakane ha kati-kati dieto mu zingu tieto. Tavwameno batata na bamama mu kumi dia mina. Tabakuleno kumi dia mina. Tasadileno kumi dia mina. Kwa batoko tutêla. Kumi dia mina ka dibandi kwa bonso biyunga. Busiri tia lwata bu tibele mvindu, katuri wele kwaku kantia bitini. Kâ kumi dia mina dia bâ mu kati diaku. Mbuka ni mbuka yeta ma kwenda, nge mu kumi dia mina wenina. Diambu ni diambu dita ma kutulila, sungamane ti mu kumi dia mina, ntia mina lendi bakila mvutu ya wuyo, ya diambu dia wuyo dikuturiri ha kati-kati diaku. Timbevo tikuturiri ha kati-kati diaku, sungamana kumi dia mina. Diambu dikuturiri mu ntekolo zaku mu nkari aku, sungamana kumi dia mina. Diambu dikuturiri mu salu kiaku, sungamana kumi dia mina. Beto bo ka tuta ma basarila ko. Balembolo na nitu ni bwa bata ma vanga, ni bwa bata ma vutu kutulongesa. Kâ kumi dia mina bizira kokisa ha kati-kati dieto. Mbandu ka mbandu reka, mvula ka mvula reka ha kati-kati dieto. Ka bata ma kututêla ko ti, tata Malanda tutomolo tonda, bakuzungiriri vraiment bwabu mu kumi dia mina. Wo ka tuvutu wa zonzela ku bitini biakaka ka pe tuyoka. Kâ ntangu basiri ntangu ni nkono kwa bakwizi bakaka ha kati dia beto. Bazonzela kumi dia mina, ambo bawu beni. Bazonzela kumi dia mina, ambo bawu beni. Bazonzela kumi dia mina, ambo bawu beni. Nge ti futa longa ku mwana. Ta belesa ku mwana, kâ nge beni mu tifu tio ni mo wena. Ngana mbo busingana. Ambe tifu tio tia ta belesa ku mwana bu ta sungamana mu kati diaku nge beni ka tiena mo ko. Buna bu ta tia telamana mbo bu tomo nunga, mbo bu tomo bâ. Kâ nge beni sula. Bu wewe wo, mbwata za wuri mana nwina, ni wo ze mwana kakeri ku lukolo, mpe busi bwana mbwata za wuri mana nwa. Bu tulu bonga mbwata ka, bu tulu tuma ku mwana keka kusombela malavu. Mboko mbazi muna mbazi yandi bu kakwe telama wuma bu sa mu mona malavu kata nwa, sa mu bamina nzebi ya kutala, yandi bu katomo singasa mu titini tia wutio. Tama banza ka bu bâ bunsungu ko, ka bu singana ko. Papa kanwaka fumu ko, me ka nena mpe nanwa fumu ko. Bu kata mu bamina mu titini tia fumu, mwana mpe bu kata mona papa kanwaka fumu ko, me mpe ka nena nanwa fumu ko. Kâ nge fumu nwaka bu tala longa ku mwana kabika ro, nge beni nda kwa ta tatamana mwana kabika ko. Ngolo ta vutu tia yika ku mwana. Balongo tukubamane. Ngeta. Tasungamane tieno kumi dia mina. Tabakule tieno kumi dia mina. Mavanga dita ma songa mu mpila ka mu mpila ko. Me bitsuku bia yokele. Lekwe nani we kuna mbanza ya États-Unis. Ntangu zazansoni kumi dia mina, ni mu tambikila, ni mu zonzela. Tele mbwa tangunaka, ni mu sa ti mangala kwa zonza mbwa tangunaka. Bitini bia bele ko nsangu katambuli, kabele kwe yoka, kabele kwe yoka, wele bwa ka muntu abele kwe mulandi, kata zolo mu kotisa tima munwa. Yandi bu katele kwa kumi dia mina, tima tiena ka tia vutula kota munwa andi ko. Ngana ka nsayi ako. Nsayi. Ka tiena timbangi tia tinene ko mu kumi dia mina. Ka kina mbongila kwa tiya. Ka bwena bubu bakundeko, ndekela bu sita kwenda bawu, vumini rari taba. Mbawu yi talema ka beto nga yilendi toma kutuyoka. Ka ndekela kwa yisa kwenda kwa kaka bawu, timbangi ni tia bata ma songa. Beto tusimbiri bisisi bia tiya ka, ni lemana tuta lemana mu songa timbangi mu kumi dia mina. Ka bisisi bia tunanguna ntangu basiri ntangu ndekela bu yita timuka yele kwa kula, bu yikala kuku mvutu yibawukiri. Ka beto tasimba bisisi bia tiya, bwena bwe mvutu yisa lembo bela kati-kati dieto. Tasungamaneno makati meto. Tasungamane tieno nkombo zeto zena mu kati-kati dieto, na mu zaba kwelesa mu kumi dia mina, mbo tubaka mvutu muna muntu ka muntu. Buna batata na bamama, ntete no tusukulu sukina tusileno lemvo. Oh, kitala. Kitala, tala, tala, babongele. Mu tarila mavanga ma konso muntu, sololo bwabu ifinamane muna Mbanza Kongo e. Mfumu Bitiwa bu kavovele. Muna Mbanza ya Kongo e. Mfumu Kimbangu bu kavovele. Muna Mbanza ya Kongo. Oh, kitala. Kitala tala kiani babongele, mu tarila mavanga ma konso muntu, sololo bwabu ifinamane muna Mbanza ya Kongo. Oh, kitala. Kitala tala kiani babongele, mu tarila mavanga ma konso muntu, sololo bwabu ifinamane muna Mbanza ya Kongo e. Bankele, salu tia mbongo mu lulendo tie kasalukila. Salu tia mbongo mu lulendo tie kasalukila. Mu matieleka ma na mu tieka ditukila. Muna nkumbu a Matsoua, Matsoua mvulusi. Muna nkumbu a Matsoua, Matsoua mvulusi. Muna menga ma nzima katsamukina, tieye ya mvimba mbeni Mpungu yi kasadila. Tieye ya mvimba mbeni Mpungu yi kasadila. Nsangu zo za Mpungu bu zimwangana, miawila mia nlongo bu mitoma toma nungusu. Miawila mia nlongo bu mitoma toma nungusu. Muna mbongi tata ya kayengele, Matsoua mvulusi mu nsangu tumulandila. Matsoua mvulusi mu nsangu tumulandila. Na madema meto ma tutambikila. Muna nlonga longana binzimbu bia kimpeve. Muna nlonga longana mavanga nzituku. Balongo, tukubamane. Ikambe, bonso mu nsasumuna diaka, mu nkunga wusiri mfumu mu mbazi, ni bunzonzi kwa butamanuka ha kati-kati dieto. Ni 10 dia mina kwa dio, ni vumi kwa dia 10 dia mina dia kimpeve, dia kinlongo, ha kati-kati dieto. Ni ngolo za mona zifweti bâ neto ngati twenda ku mantwala. Bobu tuta ma sungamana, bu ta ma tala. Nti bita ma sa que me ka nzenda andi ku mantwala. Kumi dia mina ka dibandi mu meno, ntia diambu me na kumi dia mina. Mina ka mina kwa bata ma kututêla, tasungamana, talanda, tasadila. Mu meno ka wuta ma tomo singana ko. Bwe na bwe, wusungamane mu kati diaku. Lombelo ngolo za mona kwa tata, kwa babiba, kwa bambula, kwa bamasi. Ngatu bawu bakubakisa, mu kwabula biabio biena wumuna ndunzi mu kati-kati dieto. Bungu, bawu bena kututwarisa, ni mu sa nti mu nza ya timpeve, ni mu sa nti ku mayala, ni mu sa kwa nti ku mazayu, mwa kwa mwankama kuli matukwe tombe bia mvukulu. Ka mpamba ko, sungamana basungamanaka bitini biabionsono. Wewene ti ke, tiya bu twenina ngolo, mavanga ma bawu ka mavutu baka ngolo ko. Ku mana telamana batelamana, ku tini tina kabakasa bakabakasa tio. Mieko batambika, mieko bafula, mieko miluwumuna ndunzi, ngati na tulembo landa nzila yina yidelakane ya luvukila beno babonsono. Bungu lumbu ti bonso bu tâka mfumu, tamana ba beto ba 12 mia mu ku zimba, bata ma tomo sarila kumi dia mina buna budelakane, zimba tilwa tiatingi mu tiviluka. Bungu bu kakwiza ku wizi bonga mbote ni ya kumi dia mina. Bu kakwiza ku wizi bonga mbote ni ya kumi dia mina, ni ntama banza tilwa tiatingi mu kumi dia mina, mu tikwenda tiatingi. Mboko mavanga mo malembolo delakana ku bantu bo basidi, ni ntama banza mbo bakala mu nzila mu bwa mahambu, mu bwa mawono, mu landa kwa babo babwiri mu kumi dia mina mu makedika. Kâ beto babingi, ka tuta ma tomo lenda mu nata kumi dia mina buna budelakane ko. Bawu bayiza mu kwizi tuwumuna ndunzi, batomo kubama mu mpila zazansoni mu tuwumuna ndunzi. Titini tia mipata, batelamana. Titini tia bisalu, titini tia nkari, mioko ya miankama kulu mitariri zingu kia mwana muntu, baba basungamana, ntiangu babaka ngolo mu wumuna ndunzi za bantu. Mu songa nzila ya wuyinti ni yi kwa yulenda vukila, kansi ko, ni mu kuluwumuna kwa makumu, mu yika kwa bawu ngolo, ngati beno lwakala kwa ku manima. Bwabu babingi, bo batama kwizi susumuka. Ambe bitini bibele ko mu ntama, wamana zonzela Bibila mu bubi, nge sumukini. Lwamana bâ kwa na ngwala wo ti bu kazonzela nsamu wa mu Bible, nge ni wa kwa têla aka wena boko nge bakiri mambu. Yeka blasphème, yeka mambu ma manene. Kâ bwabu ntama banza, bakaka bwa bayikiri kwe baki ngolo. Bungungu kwa bwena, mio mia lutama ta wo ko, bo mpe bata ko mia longa mpe basiri fwema mpe bele. Kâ bweri ntama ka bubela bâ ko. Bo mambu momo bata ma tanga, wo wayôkela kampe wamana diata tiniene ka tifwa ko. Kâ bwabu, ntangu zakaka mama ta ma yôka, mu radio, mu télévision, pamuka kwa. Sobele, katule ti bungungu bwa batata wo, lendi bitini biakaka. Ni ntangu yifweni mu kutupapumuna, mu kala lusansu lweto, mu kala mu tikulu tieto. Mu bakula nkati ka nzila yina ya taketi landa, ngati tavuka twenda ku mantwala. Kâ bwabu bu tukeri mu kati ka nzila ya batama kutusongela yi ni yawu. Tatomo vutulaka matondo. Babingi na babingi batama timuka mu malongi ma batama baka matama kubawumuna. Kani ntama banza bu sungamana kumi dia mina, ka kuna na kani mulongi mosi wo wubi ko, wulenda kuwumuna, wulenda kutimuna, na wulenda kumwisa mpasi. Miamiansoni mu kumi dia mina, mu kati diaku bungu mina, mu kati diaku nsasa mena, mu kati diaku ngolo mena, lulendo mena. Wamana sarila kumi dia mina, buna butama delakana, bantu babingi, bo bakwete nge wasoba wena. Nge ntia bwara muntu kwa wena. Bungu momo bata ma tomba mu kati dia nge, mu mpila ka mu mpila ko mata bakula, mu kubakarisila hana delakane, mu kubaturisa hana delakane, luswaswanu lwa lwingi lubâ mu kati diaku. Beto ni bo bata ma kututombela, tabeno mu luwawanu mu kumi dia mina mu tumona bidimbu na bimangu. Bakaka, ndekela zo yita kubatimukila za kumi dia mina za bata ma têla kimbangi. Mu hana beto ngolo, ngatu tatomo vwama, na twenda ku mantwala mana madelakane. Mu tomo dia nata ngolo, mu tomo nata kumi dia mina ngolo, mu bitini biabionsono. Moko, wo kwa bata ma tekela. Ngwala wiziri mu kwizi sumba tima. Bu kasumbiri ka ludelakasa ko. Fwemene. Bu kiziri, bu kata ma dinga mu sumba, mieko kasiri dukisa nge mpe wenderele muna. Ka wena mu kumi dia mina ko. Yandi wiziri bungu dia nti kasiri dukisila madiambu e mama. Wo tama kuta tata Mampungu Tulendo beto bu twena mu kumi dia mina. Abeleke kabele bu. Abeleke tadiatile bu. Ngatu ntekolo zaku zabâ mu bubote. Miamiansoni mia beto mi kutuzungiriri mu dibundu dia kikulu kia nsi. Kumi dia mina ni ku mantwala kwa kalendi bâ. Bungu mina miamiansoni mia bakanga mo, ka kwena mina wulenda mwisa muntu mpasi ko, wulenda timukina muntu ko. Bata ma zonzela mvilukulu, bata ti viluka diambu dia dibidi, bata ti katula mavanga ma mabi diambu dia dibidi, bata ti luzolo lwa bantu, zolo ngwala, zolo mpwanaku, zolo kabwe, bwa bubi. Miamiansoni mia mu kumi dia mina, mia mibote na mia mibote mina. Kâ beto bubote bo mu bonga, bo mu dukisa, bo mu kati dieto mu sarala, bo ni wo wata ma bwila mpasi. Muna muntu na dimbu tiandi, muna muntu na étoile andi kalendi kwe tekele. Bima bimosi kwa luta ma teka. Kâ ngwala bu kata ma teka, bo bata ma kwiza na mpila ka babwana, na mpila ka silaka, nge diki fwiri wele, wele kwaku yeko dia dibi mu mutimuna. Bungu mu kati diaku ka mwena tima ko. Mu kati diaku makedika makondolo, luzolo lukondolo. Kâ wamana bâ mu kumi dia mina. Kuyirika na kani diambu dio ko, nge ni kumi dia mina kwa sungamana, ni diambu dia ku kumi dia mina kwa songa miamiansoni, mvutu bu baka yo. Kâ mu kati diaku mu mulombolo tima, timbi tiatingi, tintete tiatingi, ni yirika buna, ni sa buna, mbazi ku mantwala karila mi ku karila mona mona mio. Ambe timbevo ti tiawu ti tizira tia batâ ti AVC paralysé. Mu ntama, bambuta za bantu ka tweri mona na bankaka kwa beri fulu tia bela. Mama yikotele nzo weka na paralysé. Kâ bu ta mona mwana ntwenia ntete kalungisa mvula 30, belele timbevo tiawu tio. Bu yula nti diambu dia kabeni mpe, dia buzoba kwa di mukotise mo timbevo. Ni mavanga mo mena mu kati dieto. Mbele za tuta ma sarila, za tuta lembo bakula. Nsembolo bu zeka ta ma tula, mbi kaka kwa tuta ma banza, kwa kaka kwa tuta mia wunga. Tabakuleno. Bawu balembolo na nitu, mala bamonaka. Kâ tani ku beto bata kwizi songa nti, bata kwizi kututêla nti: Bobo la tiri ko simu ko seno mayela. Seno nkati ka mayela, seno nkati ka mayela. Miamingi tuta mona ku seno mayela. Exercice ya batureni bu tusarila yo. Kâ beto ka tuta ma sala exercice yo. Kâ bu tukwenda ku tukolo ni ti kwe swengele. Devoir ya batureni. Na mpila ya tusarila yo, ni kumi dia mina batureni. Batomene kutubakisa. Devoir, exercice, e bu lusarila yo, e bu lusarila yo, e bu lusarila, batomene kutubangurila. Kâ mbazi bu kwenda mu classe ka nzebi ka nti kwe songela, ya kwa bakusongele. Kâ nge mu vutu karila kwa na mu sarila buna bakutelele, mpasi ni za yisa mabwa. Tabeno mu luwawanu, ngatu tazaba bakula bunene bwa kumi dia mina, na ngatu kumi dia mina diabâ mu beto, na talenda mu sarila dio, mu songa bunene bwa kumi dia mina ha kati-kati dieto muna batata na mama, tusileno lemvo. Tutondele. E lubuka, e lubuka, lubuka. Kanga dimenene nsende. Mwana Kongo, e lubuka kwaku. Kanga dimenene nsende. Mwana muntu. ntwe viluka kwakwe. Kanga dimenene nsende. Yaya lubuke, lubuka, lubuka. Kanga dimenene nsende. Yaya lubuke, lubuka, lubuka. Kanga dimenene nsende. E bu baki zoba lubuka kwakwe. Kanga dimenene nsende. E bu baki wulu lubuka kwaku. Kanga dimenene nsende. E nkasukulu. Ntete tayôkesa zu kwa mfumu, kuna batata na bamama tusileno lemvo. E nsusu yikuba ko yena mpe ko. Kokoriko. E nsusu yikuba ko yena mpe ko. Kokoriko. Yikubile ta. E kuba kwa ta. Mu Kongo, kokoriko. E yikubile ta. E ya kuba kwa ta mu Kongo, kokoriko. Nsusu yikuba ko yena mpe ko. Kokoriko. Nsusu yikuba ko yena mpe ko. Kokoriko. Kokoriko. Beto luzolo kwa balulongo. Kokoriko. Lusimba kaka zoza bompongo. Kokoriko. Abe kaka zoli kumi za mina. Kokoriko. E lubakuleta. E lubakula ntala nunga, kokoriko. E lubakuleta. E lubakula ntala nunga, kokoriko. Eka batata na bamama, tusileno lemvo. Mu yayi ntangu bu tuhana zu kwa mfumu kuna, mfumu. Balongo tukubamane. Ingeta. Ingeta. Ndiona Malanda ma Ndebeka mwe Kwimba mwana Ndamba, ntekolo Kahonga, ntekolo Mbembe. Wabutuka mu tata Ndebeka Mwanga Nzimbu, ma banuma mia wama. Tuna mu kumi dia mina, bitini biandi biabiansoni. Yenge kieno e, batata. Yenge. Ni mbote mbote zeno e. Ntondele. Kwambila kwambila dieno e. Ntondele. Ni ninga nkembo kiese mayangi fuluka. Tuka mu nsangu zi tubatikirike za malo zi batusiri mu mbazi. Nsansumuna yele bambuta, yele ntete kimokisi, mu kututurisa bitini mu kumi dia mina. Ninga tala nsangu zibakamane za matolo, ha titini tineti, kumbi dia mazulu dita kwe yimika kati-kati dia mamba dikangamane. Bu dikangamane, tiya bu mbawu bu yikotele, kulemene, kani bona bobo batubanguriri ntiti. Wubele mfundu na bawu babele za taka ngolo bisinda mamba belekela bimfumu bia. Kumbi dia mazulu tiona timfumu. Ka timfumu tikangamane. Timfumu mpimpa baka tio, timfumu mpimpa, mu mpeve babakilaka tio na balembanaka tio. Ka tala mu mpeve ka buta vutu bako. Mu tinsuni baka ni bu sa bu sa, beka sa ni mayirika mayirika, beka yirika. Buna, ni nana batêle ti, nsamu ka wa bena ko beno ni sambirika, nsamu wena kwa beto. Banga bungu diawu, ni ba beta nata nsamu wawu. Beto, tita sarileno ngolo. Bizi kututêla nti, akambe, kuna kate kuneke, ni kuna kudukiri mfumu, timfumu tika tuka mbazi kintinu. Ni kuna na bungu, mama ya kuna ntinu kabakiri, kasolele mu nsololo ya bunsungwe. Ka tukwenda na mia malaku. Nsololo ya bunsungu, ni tia kuma yibelele, kuna bulu dia ndongo. Salu tisalamane kuna bulu dia ndongo. Mikwezamane na misungamane. Lusansu lwa Kongo kingunza. Wisa batata na mama. Ngeta. Lusansu lwa Kongo kingunza. Kwena ku mu kingunza ko kuyirika ko musamu mu Kongo ko. Ni hana batêlaka mu lumputu tu n'es pas légal. Tala nti, kwena musi Ndamba ko. Ka mu kanda dia bisi Ndamba wena. Walembo bâ nkwezi, wena mukama. Walembo bâ mukama, wena mwana mbuta. Walembo bâ mwana mbuta, weka musi Nsumba. Tuwisane? Ngeta. Musi kanda wena, peleko nkwezi wewu. Kwezi kani mukama wewu kwelela wele, kwelela wo. Peleko butukila wayele, butukila wo batâka ti mwana mbuta. Kani wena musi nsumba. Bakubongele wakota mu kati dia kanda mo ka kwena musi kanda dio ko, tungila kwa wizi tungila mo. Ni bo bakututelele. Bamboko nge kwerela kwa ye kwerela mu kanda mo. Butila kwa waye butila mu kanda mo. Peleko butetela kwa mpe butukila kwa. Peleko ka ntio kuma ko kwa tuka. Ka wizi dinga kwa tuma kanda dia wudio. Ni bwe monekene. Ka bu toma singana. Tuwisane? Ka tala ko na nguria musi kanda wo nu menga. Bubu singana. Bungu nge, wizi tunga mutunga. Biba bio, ntinda zo na mvula zo, ka baku zebi ko. Ni hana batêla ti konso kanda na mukuyu andi, konso kanda na lusansu lwandi. Ni bu bakututelele. Bu twena beto. Talwengeno, twabakuleno. Mu Kongo, ngunza kwa lenda yala, ntia batêle ti bangunza bayala Kongo. Kongo, Kongo diyala nza ya mvimba. Mvimba, yo ni mpeve. Bungu mpeve, tokolo tila timinu ntia wuma yi tusisiri. Na ntia wuma yi tutuliri. Mpeve tokolo tila timinu ya luzebi. Ya Israël. Ya ba Yuda, ya ba Juifs. Ntia wuma yi tusiri, ntia wuma yi tutuliri. Dio ni kanda diandi dia nsilulu dia timbangi mutoto nti wa nkaka. Mu kanda dia timbangi dia nsilulu. Ntiemu, biemo biyôkele ni nti, ni muzingu. Baka babele muzingu mina lukwe sambilaka. Lwa bonga lwa tula ku nsi zeno. Bwa katelamana katula muzingu ntia tima lugana tiaka. Kanda dia nsilulu muzingu kwa. Eka ntia nkwa konso ni mizingu mpila na mu mpila. Mbo kanda dia nkaka ni dia wudio. Ka ntinda za wubele za kasala ku makata ma kaka ku Rome. Tuta landa? Ngeta. Mambu ni bo lusikamana. Ntinda zeno lolo za tula kata dia bunzenza. Nza salu basala. Za ko beto ni zibiri kwe labaka mu laba. Za baba bana nkela luwawanu, ha? Ka za beto mu laba biri kwiza labaka mu ngolo za beni. Wuka nzitangana beka ta sumbila. Yaka. Ka beto ni bakututêlele. Ti twalubukeno. Bwabu zeka ni nguria vo. Kani ku lusambulu kwa mpe, mankongo makotele. Ambe kuta zietele mazono, na mingi batutêlele. Muntu kwandi wazonzele, ka mingi kasansumuna. Nsangu zidusi mbuta muntu zali mwe. Kumira mina, balengele dia tuvi. Ka pele nkumbu za bantu bole, bingu kwa tanguni kuna. Ntete ta koka kuna zulu kuna batoko tangula binkuku, bizebi buli belo tiaku ti. Nkumbu ni zo kwame. Mba bavwiri belo tina. Kanda tata mo zaba nsalu ka zana nawo za sungama ko. Amba ka bantu bavwiri belo tina nsalu ka za sungama ko. Belo tiani bo tiba. Tala mutu wavwalangana. Amba manima ni timasi. Mbizi ku mutu yiborela. Ka tala mutu wuborele. Mbizi ya nsoka yisira ki salu. Ni bu batama kututêla, tasarileno ngolo, ku ntu kwa bakwa ku bote. Twasarileno nguria ngolo batata na bamama. Lusambulu, twizi lwa tula misamu miamingi. Ku bakama mu lumputu, bakwa ku tisari. Wata sarila mpe ni wata vukila, eh? Ni buna wo tisari, ni tindi. Ka bisalu bieko, kuta bia telamana wuma, kuti kaka mu kaka, peleko tabi mu tabi. Mu lumputu batâka ti il y a le travail, il y a l'emploi. Travail, yina ni ba bénévolat. Nzi sala kwani boka mu kuli yeka kwa ngolo mu kuli bakisa kwa, mwendo ani kwenda. C'est le travail. Futa, kondo kwa futa, ha kani ke nukale futa ni ko. Ka l'emploi, weka engagé, Miamiansoni na bwabwansoni. Nsoni. Bwananga travail na l'emploi, mbende na tutu mu kati dia nzo. Mbende mu yokolo kwandi ka tutu mu nganzi, bu kazunga ni moko akala. Ka mbende kasi zanza na mo wele kwandi. Salu, tulendi ta sala, mais salu tia mia bu ni sala katu. Tabini ebu, ni employé. Mais travail, lendi ya sila bu, lendi vutu ya barila bu, lendi vutu ya sa mpila kani mpila. Lusambulu lwa beto, na lusansulu lwa beto, tutomolo lwa vwanzakasa. Bayizi kututula mu ndunzi. Bonso me bu nsiri bu, ngunza kutula, yo mpe ngunza. Na musese kasira koko, kani nsi kari kwe kalangasa na ndombi zi kari kwe lwati, ni buna, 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 bo yo mpe ngunza. Tsala kwandi katsala mpemba ye nandi. Bungu luzebi kansi. Bungu tingunza tia yandi, mu kikresia kabakila tio. Kalandila tio. Ngeri ta landa? Ngeta. Mu kikresia kabakila kazabila kingunza. Ni mu bukresia mpe kakwendela natio. Ngeta. Bungu bantu ta tikulu tikulu ka ti christianisme kwa ti. Ngeta. Ka tikulu kata ma zonza. Bu bazonzela tikulu tiaku na tikwabi tiaku, ka kuvuta baka nsangi ko. Ngeta. Me zimira me ma banoma onata dio. Wo kani ma banoma bu kafwa kwandi ka nsama ko ka bu zimira me ti nenda kwiki kwa mampolo. Onata zimi. Ka bu sila bunsungu ko. Nono tamu ndebeka wa kumbuta. Wo kani ta ndebeka bu kafwa kwandi ka bu ni ta malonga nzeka yingasa. Ka bu sila bunsungu ko. Eka tata wafwa, tata la tiakwe ku nsansi ni tata ti ngandi. Mama wafwa, mama tiakwe ku nsansi ni mama ti ngandi. Luswaswanu lwebo. Bima bieko ka bibaka biole ko. Timosi kwa tibaka. Bu tikatuka kuna tima tiaka tivutu, yinga nako, ni bukoka ni bunaka. Buna toko ni te mu mpeve mpe ni bo mi kwe bele. Bungu beto ka tutoma zabaka ko. Ntia ta yayana, tuka sa busa bu, busa. Tufweti bakula. Mpeve ka basilaka ya ti yaka ko. Mu mpeve ni bwabu peluka ni bwabwa boko. Oui. Kati tadingeno tabakula lukaya lukangamanaka mu mbwa. Batukokosele kumira mina yo ntwarisi ya beno. Kandi aba ta bandamana. Bana batari bandamana. Bana batari lenga tuvia. Ni balembolo zolo bunsungu, hein? Ngeta. Ni be mu kimono kwani. Ambe mulongi mbi toko, talaba. Walaba, wa kunata ntinu, wa kutusa mala. Lumbu ti mwana ku mavanga mabi kata ko yiriki, eka niti. Eka mintariri kwandi. Ambe bobu batikiri bobu bakulu ti mwana mavanga mabi kata ko yiriki mubandilila. Ngana lumbu ti mwana ku wabuta misongo mio, mio mwina mpasi. Mwana wa nkento, mwana wa bakala. Ni kasa tika bwe. Mboko wele tule kaneke bampananda bambakiri mavanga mabi kayirikana ni twa beka ta mutwa, nkuwa yo matari pota bisongo pota. Alinga butala mwana ku nsayi kubakiri. Nkatu. Ambe nge ngolo bu keza silaka, bobu kabele mu kati dia nzo mu hana milongi miami, bote mavanga ma mpila yina kena na kayirika mabungu minkarila miami, bi. Ka nge mwana bu kata yirika mavanga, kata ba mwivi, ka mita kutala ko. Ka beka baka kuna beka wasa torture ome mwana, ome mwana, tuntumuka kwe tuntumuka. Mais nge nguria mbi kwena. Nge nguria mbi kwena. Allez, miamiansoni, ni minkaka ta wakasa. Tala me policier nuku baka nge tuku kugwinda bisikoti mpe nge mama. Ngani. Nga tala banzila mosi. Bungu waka disu ku nsalu, kaya waka hypocrite. Bo tifuta tibi bu tita duka mu mwana nge tala kwa ta tia, tala abe bu tikula, bu tiduka, tikula tinunini. Mu ti bo bu bafweti ni bo basungikaka. Ka nge bikiri, watengama mbo kwa kuzi wa, sungika ni tiamuka wa wu, tiamuka. Ni wuzo ta ti bifu bia mwana, mwana bia yambula bebi. Tazaba ti kusukina mwana aku kwa ku, bi. Tienda kele, mpasi ti kuzi mona, bo kuzi mona, ntimukunu ya mwana aku. Tungula, nzoka ta ko muni, bo ba mivi yoka beka ta ko ko ba, yoka. Wo kuluna bakubaka bakuyokele. Wo muntu bayokele kuneke ni mwana nge. Bu ko tula tiepe ntwa ta lema. Après, c'est AVC. Bungu kusila supporter ko. Kuna sungama ko. Bubote wasa AVC, wuta wa ti mwana bitezo bia bike kata sarila, mu kati dia nzo siri AVC hana munu kutambula ka bo mwana wa tomolo zolo. Ka nge yamburi mwana wa yirika mavanga ma mabi. Mpasi bu zi muturiri AVC wakasa. Waya kwaku weyi ngwa sa AVC aku mu luzingu lwaku. Ka mbongo dia mwana aku profiter kwa siri. Ntama yina kwa wabâ. Meri ta landa. Wabakiri mwana'andi wahene wa milongi, eh? Bungu ntangu lemvo na batata na bamama. Bo lumonaka ti me leko ni saka ya bu lukwiza keka. Mu balabala ka ni zonzaka. Kola nti tata, eka mwatu, nzokele kwa. Kuzaba kuti mi sambila ni sambilaka. Muntu na mavanga mandi, muntu na bitezo. Wa batêle ka, wo ta sarila bubote, salu tiandi kata sala. Wo ta sarila bubi mpe, salu tiandi kata sala. Yandi bo kasole kwandi. Me meno bu nzeti mu bubote nzena. Wo kani bâ meno, na mana mona diambu di yandi, talamana mfuti dia, talamana bungu me nzi wu. Kani bu ka bu twe ku luyalu. Bonso bu tusiri bwabu. Bantu ta kumbara tini kuna paraka, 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 bizi kota kwaku. Wo ka, ingi, siri mbele, wuri muzenga, fwiri kwaku. Tiyandi sisa bo wele kwandi. Beto ku twe ku tibasa. Kanga batukanga. Ka tala ntini batukirizo ku balabala bikota ku lupangu lwa beto. Wizi mu gondela ku. Kanga bamana kutukanga, la non-assistance d'une personne en danger. Article nkaka yena nandi. Muntu bata timuna, bata honda beno tala kwa luta tala, beno basenza ba complice. Balukenka, beno ku batuki ka lubazebi ako. Abu karila, ku lupangu lwaku zikuli. Nguria musamu ka zisila ngolo, ka bakota ndo ku lupangu lwaku, bayoka mu balabala na balabala. Hana bakwizi kubonga nge, ku lupangu lwaku, hana tuntumuka. Ka tala bakotele ku lupangu lwaku. Nge ti bindamane mu kubasa, kakula fweti kuba kakula. Meri ta landa? Kubazaba, lembo kubazaba, weti mavanga mabi me kata yila mo, nge wo wakakula. Kutanti kubatukiri ka nzeba ku nge dzuni kwaku. Boloko dia nge mambu, mangi ko nge makisi ku lupangu lwaku bizi kota. Buna nsangu tumonaka kati dia kinlongo, kati dia kimpeve. Nge ni wo wena wena mitieno, wena kumira mina bia ntulu. Ka bantu bata sala mavanga malembolo, delakana. Nge tala kwa ta tala, demara ngerena. Mamba kulanda salu tiaka ti kwenda kuma, twala, mema lanta ntuntumuka. Samu ni samu ku lupangu kuku nzena, na mana wa kuturani ka ditambu diaku, kota ni kota. Na mana wumena diswani ka ditambu diaku, kota ni kota wo kani kubika ko. Nge kwa bika, nge kani bika ko. E ta mana bâ na dimbu tio, tio ni ti, tio ni salu tia mfumu ti tuta sala. Bungu tata Mpungu ka tumonaka ko. Bo yandi yirika mavanga mo nitu nandi. Bwa kalubukila, bwa kasungamana, tata Mpungu kwiza sala ku yandi ko. Mais nge bandakane wo, ndunzi yo katula mu nge, na nsese zo zi katula mu nge, ni zo zivundumuka, ngati wabakisa nkundi wego, ta yezolo yayana. Ni hana batêla ti, sima mwana watiri ku matinu ka watuliri ko, ka ku sima ni mwana wukeri ku matinu. Mpasi wubaka. Bungu ti zabila ndandu na luhu lwa matinu. Anga tia sa mavutu ku mutêla. Tala kani botana kwa botana ni beni kazaba mvutu ya matinu. Mpasi kwa. Yandi luhu ti bakiri. E nsungula kuna matinu kuna tala nkama kata baka kuna nge kuta ya mugana ku nkama yo. E nsa milongi vutu mane abatêle ka i. Kani ye. Tabeno bantu kimpeve. Tatumamaneno kwa mpeve, ye? Tatumamaneno kwa mpeve. Tazitiseno mpeve. Yandi bata zonzela kumira mina. Bu nsaka tatiri toko za bongela. Bungu mvu miandi mena nandi. Mvu miandi mina mia mana lunga. Ka kuvuta bâ tiari ko, nlemvo ka kuvuta bâ ko. Bu mwa lembo ya lembo, lubasa kankala, lubasa yokela batiri kwese. E beto bansoni mu tuvwama. Na me mbuta muntu nsangu kabakiri yari. Bu katêle ti beto babansoni mvwatu mpila mosi. Mvwatu mpila mosi. Bu tuta wa lwatila ku ngana na te kuna kati. Kanda na kanda na kinlongo tanti bâ nandi lusansu ni bâ na. Ambo ka lusansu lwa beto lwa Kongo ni lu. Beto ku Kongo tia lusansu lwa neto. Tia kimpeve tie neto, tia culture neto. Bu ka butweka beto na beto, ku Kongo tabutukila. Tia lusansu lwa neto, tia culture neto. Tala kani mulele ngana ko tukwe sompa mu kwe tina mati. Tala kani kotela nga ko tukwe setelaka misinga. Ka tutumamanaka ko mpeve ko mpe. Mpasi kwa si tunataka ku lusambulu. Kaka tabakula ti lusambulu. Lusambulu bakula babakulaka lo. Tima tio bu tuta bâ naku mu ndunzi, ndunzi batâka tio mona ntima aku. Bu sala tio, mu bunkete, sarila tio. Ngati yayana, bu tuntumuka. Buna tasarileno ngolo, takaleno ha mahambu, eh? Ita. Ka tusambilandi mu nsayi, sambila. Ka tusambilandi mu ngongi, bungu ndunzi kilunzi nitu esprit, âme, corps ye neto. Zingu ti bu tiwa, zingu tieko tilumbu wa. Wo vie mosi kwa yena, kali wuna kanaka. Baka musamu ko vie mosi kwa yena. Nitu yi ntia kuma yatuka. Mu ntoto, yayisila mavanga mu nani, mu tata na mama. Bon, mwela wu ko watuka. Ndunzi yena ku ko yatuka. Vie mosi kwa yena. Nitu yi mu ntoto yatuka. Bu tafwa ntia kuma takala, keri mu ntoto. Maintenant, âme aku na esprit aku ko bikwenda, mu ntoto. Beno bantu na ntongwa. Wo vie mosi kwa yena. Maintenant, âme aku na esprit après lufwa ni ko kwenda. Bu kala bifweti kala kuna ko bia tuka nitu keri. Ka vie mosi kwa yena, nge bu ta mona bwe, vie mosi kwa ye, bu baka dia, bu baka nwa. Tiari. Tawisaneno lemvwe. Yandi kasambilaka kwe. Wana toko lutela. Yandi wu kasambilaka ko lusambulu kazebi yandi lo ko. La chair kazebi yandi lusambulu ko. Yandi, bonso bu lumona jeu mitendo, bu kabota tima tio ti, ti, ti. Yandi ni bo kwa. Kuna ku bantambi kawele ku bankarisa, wizi, bu ti suka mpe manisi kwandi. Nzaba lutangiri nkunga. A nitu ya mpamba mbo mwela. Oh, mwela nye ya ye. Oh. Nitu ya mpamba mbo mwela. Oh, mwela nye ya ye. Oh, mwela nye ya ye. Oh, mwela nye ya ye. Oh, mwela nye ya bonisa ye. Oh, mwela nye ya ye. Oh, nitu ya mpamba mbo mwela. Oh, mwela nye ya ye. Oh, mwela nye ya ye. Oh, mwela nye ya ye. Ingeta. Ingeta. Ambaka nitu ya mpamba ke, nambaka mwela ko wele. Ka vie mosi kwa ye. Tayinduleno. Tata Mampungu kina na nitu kutala vie mosi kwa ye. Tabikeno mu sambila. Kwa luwiri, eh? Yeah. Kuvuta ndi sambila, bika lusambulu, baka nkama kuna bière zaku, sala mpa naku muntu. Enda dia nsusu zaku na ngombe zaku, kansi nda sakana kwa kusambila andi. Bungu mu mpeve kwa basambilaka, basambilaka mu tinsuni ko. Tala mu ti, wona sambila mu tinsuni, ntangu aku ya mpamba ta wombesa. Bu kwe zakala mu bonza kifulu. Nsuku tiaku tia mpamba kwe kubisaka gomo ka tiduka. Kubaka kani tima ko. Nge mu kwe sambila mbaka tima tebe wabâ mu mpeve. Mu kimpeve tubakilaka tima. Ambo ka mpeve mu bakila tima. Ku nzietolo nziele. Ntanga kwa mu kwe kumpasuka biato kwa mu kwe kunduka mu ta kwe diatu malu mpamba. Na lwala. Na lwala na makoko tene ka mikuku mi kwe kuyokela malu. Ka bakila ni tima ko. Ka mwela baka tima. Mwela baka tima. E mwela wu mu baka tima. Tabi watekisa luzolo lwaku na mu tima. Tati nzietolo yi ntama sa. Mwela ni me kakuka wu, kakuka. Nitu yi bu kata mona mpasi. Ngati mwela katambula bina bi delaka. Bata mona ti batâka ti. Wo nitu nge kanga bakanga. Wo nitu aku bakubika. Wo nge mbevo naku. Mutoto kwa bele bonga bizi watula wo bakuyebese mu nitu. Kâ nge wuka, konongono, nzila zaku zazansoni zizibuka. Bon, yandi wo kanga bamukanga mu Mpungu mvaza mu nselebende bankanga. Basi bonga nitu aku bele kotisa mu tinzo mu mbwata. Bon, nsi bakengi. Eh? Ka vie mosi kwa yo. Ka bakukanga mu mbwata. Ay, ay, bantu e. Ah, bantu e. Ah, bantu e. Ata lubukeno. Ka luwiri, eh? Ngeta. Ka tutanu kwa yina mwendo. Buna. Babingi tuyôkese ntangu ya mpamba kwa. Tuka tina kota mu dibundu ma yaka 35 ans. Hey. Yaka 35 ans tisaka. Kani tima. Kani tima kubaka ka tio ko. Bu bwila samu bizi kuteresa, ya lwanga mure bondo dia, ya ni mwanda ndo nsayo baki. Ye. Mama na kukemesela abu. Pia. Nga mwela ko kani tima. Bungu ndi tuza kagamba na. Nkembo wena, nseya. Ah, kufwiri mwana muntu, eh. Ah, tala bakubele. Buna ka bata kutula, bata kala buna tubula bière za, bazibakire ko. Allez, 45 jours, il faut na butu dia matanga ma nkembo, feu. Bakuzimbakane. Tala. Ka tala mwela aku watomo sala, watomo bakula. Ni bingula batiaka kwe ku, binguri kwakwansoni. Hana kasa lusambulu nkumbu aku tanguna ba, tanguna bungu mwela aku, watambula kimpeve, wasala mu kimpeve. Ka nge tala nitu kwa wayisarila. Bata kuzika mpe abu, ya, batomo sa nkembo nge luzebi ka banani, ni banselele. Nguria nkembo nge banselele bakawu. Bungu bata kuzika kuna baba yangalele na bantunga. C'est chaud. Ni baba tamona nkembo wa nge. Aïe, c'est chaud. C'est chaud. Eh? Ka mwela aku, tala lumbu titi, Mfumu Yesu wakwe zonzele kune, bungu ti mpeve kasongela. Tala batata Kimbangu, batata Matsoua, bungu kimpeve basongela. Bamama Kimpa Vita, bo babansoni, bungu kimpeve basongela. Nkumbu zawu ka zizimbakana ko. Ngana tata Matsoua, yandi ka kwa butuka muna ntangu, muna mvula muna. Tata Kimbangu ni kaka kwa. Ka ngana baka baba zonzelaka. Tala bawu zonzela, bazonza bungu, kimpeve bayiza zangula. Kimpeve lendi zangula mu mpila ka mu mpila. Mikunga kwa tangaka, ka kimpeve kiaku ki zangukiri. Bungu mikunga miaku longa mi longaka, bitini biaku miturisaka. Salu tio kwa tisalaka, mielo mia bantu yangalala mi yangalalaka. Nkumbu aku mu zimbakana yo asiki pia. Ngati million kwa wuri kontaka milliardaire weri bakuzika mpe milliard mpe ziwiri. Kola bo basana mwanda mo mpata ko babu kuri ba muntu, bu kaboka ni mpe abu pia. Kakusira kadi timo. Bo tamona tino kwa, mvwama yo bu kena lupangu lwa na kameno zandi. Titoko, eh? Bo ka bu kamana fwa, kola mvula mosi mizole, lupangu lo vutu lwa tala mode ti, kwa ba wuri vinza makanisa tima tiawu. Ka kuvutu ngenga ko. Bio bi kasisaka bivutu ngenga ko. Na bala bo tata bu katiri moyo, bu kena mipata, tata bu kafwa bala bo kavutu ngenga ko. Ni sa kwa ti mvwama siri na. Kavutu monika ka timo. Tima tioko titoko. Bonso bu lumona dibundu. Wo yirikiri dibundu kamana fwa, dibundu mpe difwiri. Meno talanda? Dibundu mu lembo dia fwa, yirikeno dio babingi. Yirikeno dio babingi. Parce que bu tubatâka ti ba cofondateur, hein? Ah, beto batanu tuyirikiri dibundu. Mosi kamana fwa, bo baba ya basiri batantamane salu. Wakaka kamana vutu fwa, batatu batantamane salu. Te wuna salu wa mansukina kamana fwa, dibundu mpe difwiri. Bo basala, mbambukulu moyo kwa yiba. Me talanda? Tamana bonga dibundu dia Miawila. Miawila ka mina miavutu kwa bâ ko. Bungu tata Kusakana wafwa. Bon, tia têle tiena meno, ntêle ti meno nzeka ntu wa Miawila. Kaka ta sambila na tata Kusakana ko. Me talanda. Bungu di bwa batêle ti dibundu tuyirikiri, mu timpeve na mu tinsuni. Ka me nta kwiza bonga nti bongela kwa bitini bia kimpeve. Musuni wo kasala, nti mbangi tia meno mayela mame. Mwana tata Kusakana te dinga mabuku mo makasisa ku Poto-Poto. Ta kwe tula ko kabu tata Malanda bu niandu dia tata nkimine mama nkimbongela, bu niandu sina dibundu dia wudio, mabuku mo tuzi bonga nalo e. Mbe tala tata Kusakana, bu kiri twa, wabi buna bu kiri twasa dibundu tata Kusakana ni mimi kiri kwe tona ke mi kiri baka yandi. Yandi bu kuzi bonga dibundu ti kabaka mia yandi. Tata Nkemi wa nsa mpasi na mama, mena tâ ti kani mpemba yina yandi mwana wu, wura musamu katêle. Mena ti mpemba yina yandi. Bungu mpeve yikokele ka inspiration kenge. Me talanda? Bantu bata twasa nge zaba ka bo twarisila. Bantu bo nge ta mona, bantu bo nge zaba ka bo twarisila. Banandi mbo zaba, mina ni teke tunga nani mbo zaba mina. Kâ nge muntu ka tunga nani ku bo musansila bo mutwarisila. Muntu twasa tukwa bâ ko. Mbandu ya bantu bana bakatwarisa ba, kaka ka mpeve yina kaka mosi. Bantu bina, beka ba swaswana ba muna mbandu yina, na ba mbandu yawu. Tamana bonga mia ba tata Mabundu. Tata Mabundu bu kafwa dibundu mpe diafwa. Diasala ni mbambukulu moyo. Ba tata Nkwela Maurice, ba tata Nzungu. Tala ti tata Nzungu wafwa ko. Nga mpisa yo kaka yiri bo. Ka bu kafwa tala miyilamane. Ku beno na matiti. Bungu wafwa kwandi. Beto tusiri wuka. Sofu ke pe. Yirika buna. Nzanga buna. Mia ntele bu. Mia ntele bu. Mia ntele bu. Bakaka teka ta tekeno. Bakaka ta kabaneno. Bakaka ta seno bubu. Bungu yandi bende kasiri a. Wuko. Katala ni beno wuka. Mbaka tambula vonzo lukwesa. Atu. Tiako tâ ti muntu bu kafwaka, œuvre zandi mpe zifwiri. Ka mbambukulu moyo baka tala timpeve tiandi ko tia tiri. Beno lwiziri bamona, ni lutambi luna lwa kimpeve kina lweka landa. Ta ku vutu sila buna bu keri silaka yandi ko, ka bu bâ ko. Tamona bonga mia wila. Yeka à peu près tata kusakana gabarit à peu près nsinsa na meno, hein? Ka mpe bunene ba. Bo ka nge wizi dia fwa yano teke teka dibundu gayari dibundu ye. Bo nge wizi bonga dibundu ma grengale. Ma bani bo. Mes amis, mu delakasa biabiansoni na siki. Bungu ta mu tâ ti, oh, tata bu keri kwenda mutindu gu, gu. Aka me nzi bongela na mutindu, kena na dema. Tamana ko luswaswana ka lukotela. Me ngolo zazingi mu kwenda ku nzietolo bu ni kala bu ni sema wonso mu ni kweze. Kani wizi bonga kana na ngolo za kwendela muna mwamwa nsoni ko. Luswaswani lukotele. Mu kwenda mabanza, mu kwenda bidimbu. Mpeve wo kwa yena. Mpeve kinzolela. Kani ntwalusulu mbo yiswaswana yi swaswana. Bungu me wuni zabeno buna ni sila. Buna bu ni lendela ni buna ni yirikila. Ntangu zakaka yandi toko tekela mayela mingi ma banane ngangu zengesa banane meno nzi zibonga. Peleko ntangu zakaka meno nzi zibonga ngangu zeka zingi na yandi watekela. Me mu ni dingana na tina buna bwe ngangu za meno, baka kwizi tukuluka mu bo kata seka me zangula nze kata zangula yandi akufika keri mwinaka. Me meno ntumure turisa kuma kakala bungu lenda die nani. Yandi tungiri mwa nzo bungu kabakiri mwa 2 millions. Nzo yi katunga titezo tia 2 millions katungila. Bon, me nzi zibaka 10 millions. Nzo ni tungila tia titezo ntimu kitungila. Tia 10 millions. Nzo batungiri mu 2 millions, 10 millions. Mpila mosi ba. A mu 2 millions bakasa mwa tikuku. Ka mu 10 millions ni banza katunga étage. Nge mu 2 millions dingira tunga étage, nge wasungama we. A mu nzila yisukina. Sa mo ti étage ya malanta ko. Buna, bunene bwa munwa. Malanta. Bo bulenda ni bo sila. Nsusu wena nuni. Bo ka mina tima. Tinzama koko mpe wena nuni, tonzo kenda mu zulu. Yaka kasa bete boka bakenda mu zulu. Ngana timina tinzama koko ni timina mu nganga. Katu. Ka babole ba nuni be. Nsukula ntete ko. Buna, ntangu tutêle ti bima bieko bilenda kwenda nzila mosi, bima bieko ka bikwenda nzila mosi ko, delakana ka bilenda delakana. Timpeve nsangu batâka ti wuta kutula wo, ni wisana lweka wisana, bo tudiatila, mana ma lulenda mu kintwari beno babansoni, ni mana luka sarila. Ni hana batâ ti a mvwatu, kuri bunu tuyirikiri mvwatu wabele bwe, beno bansoni luyeti mvwatu mpila mosi. Luwawa lutokolo moneka ku mbazi. Mboko muna kati mabanza meno mpe ni mamosi, luwawa luvutu lubâ kuna kati lutomene. Beto a mbongi ya nla kwa tia zimbana muna tima bo tulemana. Mbongi nla kwa tia, e bu tazolo tâ, mbongi mpeve. Hein? Mbongi ye mpeve. Zimbana mwinda tsema, mwela wa tsema, âme éclairée. Me ta landa, mbongi nla kwa tia zimbana mwinda tsema ni bo tuzolo tâka. Mbongi yena mpeve, mpeve yikoka wo yisalaka wo. Mboko bantu bo be gogo, babakula bena, balwenga bena, makati ma miela miawu mia tsema miena, batia bena. Bungu na nkumbu yena neto, na mavanga mena neto, ka mu baka ko nta tunombo lenda mu tanga mia mu nkunga mu tintwari wutomene. Mama Niere ka buna ko. Tiya. Yiri. Hey, c'est chaud. Me ta landa. Kumira mina ka tala lenda ko mu sala na mu tomona ku tala wa kadiki fwiri wele. Bungu mpeve yo ye nandi na kati diaku ka butama bakoko. Wo longo wisana, ka ludiata nzila mosi ku mudere. Me ta landa, ntia tulembananga biti, kani mu nzo ka wana tukotela, bakana vulu bakana ka keto na bakala. Zabeno ka bena bitezo bi mosi ko, mbanzu za ko zena nsinsa ko, bukana kaba kwa dibwaka. Bo tatêla tieno couple babole fumu dia banwaka. Bo na vutu belekela mpanandi lwaka. Wo nge fumu diaku, wo nge fumu diaku. Ame mego ni kabasala, kabasala ka yo. Mego. Ngana mfumu ko, na mo ngana bakiri. Nge bakiri mfumu yimini, ka me mpe bakiri manga mpe yimina. Mpasi bwamu. Mwisi mfumu ka wasa buma ko, bungu babole, mfumu balwaka. A kopa ka bakiri ka na kopa, me mpe ngana kopa. Banwini kwa babole, ntondo, kani. Ka waka malavu, ka malavu. Anga malavu, babo nsunga mpamuka, lunga diri tiako kune. Bu ka bena bitezo bi mosi ko. Mu mpeve mpe ni diari mosi. Tala ka na luwawanu lumosi mu mpeve ko. Mpasi bwa zi bwa. Tabeteno kwa nzo mosi, wakamula sambila kasambilaka, ka ngunza kasambilaka. Makwela menene. Uta sambila ni samweneno. Mwana uta bela ta sambileno. Traduction. Ame tabu susu mukaka, wo mwana tamba tabu na, ni demo zaku zo ta kota ta tambila. Ya, ya. Bo bata bingula nge bi basalisa mwana ko yandi zeka, demo. Demo. Bwani bulu dia sene bulu kwendela. Yandi c'est satanique. Buna batata na bamama. Wo nge kutanga Bible ko kuza basambila. Alu zolo batika mu sambila, ntete batika tukolo bakana. Woni za sambila ka vutu sambila. Acha. Ka tala ti, ngangu zeno zi mosi, bu lukwika sambu nguria bati. Ba. Mvutu bakalu, baka yo mu kati dia ziku dina. Buna batata na bamama, tabakuleno sambila, nsungula kingunza kia wuki, tiari tia ti, dibundu dia tieto, lusansu lweto kaka tuta sa bunsungu ko. Kati disambilaka, kati ndio disongela mavanga ku mbazi. Bungu tutêle ti mora jeu mitendo. Mpeve bu kata bakula, ni yandi kwe nati nitu. Tokwe ku, tokwe ku, enda nturisa. Nitu yiyi, bonso bu tukwe sumbaka voiture. Ni yo kwe kutusi mo mwamwansoni. Mbo ku voiture yo, yo be katombanga mpe ntula kwe turi. A carburant, a mambe, a sengo tie bu tusiri. Nitu ni bo kwa yirikila ka bu kwe kumuyirikila. Nge voiture yakaka bu sa tula ya mana kwenda ka zeka ntondo ko. Ya mana kwenda voiture tala muntu siri ya kota, e zebi ya nata mpe. Donc, nitu ni boyo. Ndunzi fweti baka walubuka na walwenga, eh? Ngeta. Fweti baka wasungama, mboko keka nata nitu yi mpe yisungamane. Ka tala mwela aku wavwanzakana wena, nitu yi mpe yi vwanzakana. Mwela aku wamana ba sungama, nitu yi mpe ya sungama, ta kuta ti, yandi, muntu ka, akani yandi wavelela we. Akani yandi, akani. E pitu, ntiti losa ku losiri. Bungu mwela kwa kutwarisi wavelela we. Kena katambula ko mavanga mabi mayilama. Donc, bwataka mu lumputu, ni comportement ya tinsuni, reflet ya comportement ya matu, ya énergie ya âme, hein? Reflet mpeve ni kuduka ku mbazi. Nge tala kuzeba baka nkisi ko. Wali kanga mbunzu. Ka muna bana nkesi ku kati. Ntangu za kuta zaba kuti mbunzu kanga siri ya. Kanga ko ta kuta zaba kuti ntu ya do nkesi zi nani. Bungu kati dia kudiri duka. Ka tala nsayi na kuta kuma, nsayi ta koze na, nasa kwa bakira. Buna batata na bamama, ti twazabeno, bu twena meso ma kimpeve, ma kinsuni mbele, ma kimpeve mpe ti tabeno na mo. Bu twena makutu ma musuni, ma kimpeve mpe ti tabena mo. Tata, talomba kwe tata. Talomba ku mama na ku tata, batubakisa mu bâ na meso, bungu bu tubutukaka, collyre batutula mu meso, nga tatomo mona. E bu talombeno collyre ya tibutu nga telo sa tilombela ku naissance, kuna mbutukulu ku tata Mampungu. Tieka tutula collyre ya mpeve. Nga tatomo monaka, tatomo zaba bubote na bubi. Mansweki mo tieka tuzibula tio mu ka lumbu tia wuti, nga tatomo lwenga, tatomo bakula. Bungu nkangu bantu wiri tifuka bungu dia tikondo kwa zaba. Me nta kutwarisa mavanga mani makaka mena ni kani kani ta kusongela nge kunsiriri ti minu, bungu ta ma zaba. Nata bona nta ko ku nati. Ka mana tizabila, bu tatala me tata mona me wansoni, kutambula mbi yo ye nani. Nzo ya basiri bitari, vitres momo, mu kati ni mwa tatala. Wamana zaba mavanga matayila mo ko. Nga ma kwa kota. Tala mabime. Ka tala mana tala mavanga mabote matayila mo. Nguria nwana nwana wakota muna. Bu talombeno meso ma kimpeve nga tata mu zaba bubote na bubi. Baka beko bena nguria mikayulu na nguria mpeve. Kadi bundu di kata kwe kota, kadi nada nguria mpeve ko, mikayulu miandi mivwanzakane. Tasiri timinu ni hanu vukila tio kata baka kani tima ko, ntangu mpamba kwa kata wombesa. Mikayulu miandi patakana mita patakana. Kale ni babu baka bweso, mavanga mabi ka mena ko, wele kota kuma ge mikayulu mia mibote ge mpeve ya yi bote. Sungama kwe sungama, alo sungama, yoka sa kwa yoka. Biole kwa bibaka. Kwa kubote sungama kwe sungama peleko yoka yoka. Abu tubelaka nti tukwenda ku tupitalo. Tongolo tupitalo. Kaka tububa ko tukwaka. Tukwenda ku tupitalo ngatu twendi twa. Wasa. Bo, bu tuka tatu ku tupitalo kwa tatu nimbila. Kwa tafu tuzolo. Kwa kubote bakwenda kwe vukila. Ka bwabu bweka busa busa bu. Timpeve tieka na politique. Ka mpeve dimba bwa mu dimba. Bungu mpeve zabikisanga, mpeve lwengesanga, mpeve sungika. Ka beto ka sala zabikisi ko, ka sala lwengesi ko, ka sala sungi ko. Ma toko, toko. Abika, bika mpa tatanira. Natoka 1000 francs na paquet bougie. Kuzonza ko. Yandi kwa mana sala miamiansoni. Natoka batako kunati. Mitendo. Marionnette. Alors que mpeve il faut ti kutêla ti ende ya kanene yana kwa mwena bu. Ah, bu tabele ku mongo. Bimango bele kuna. Ah, bu sele. Ah, basele bana. Bantu basiri témoignage. Eka bu tukwenda kuna mantela kwani. Bu tuka tomba ko. Tiya. Ama mpeve luwawa nulubaka rendez-vous yibaka mpeve na mpeve. Beta landa. Kanga mpangi'aku. Amba ngasi yandi, mfundu za bateleke mu mpeve, nge bageni rendez-vous. Nge kubakila invitation. Allez wele yima kwaku ntama na wele, baka kwa timbevo tia mpamba kuna. Huka, huka ka mwe mangu miyeka kwa meka mwe naka ni tima. Kwa nge invité bele. Tuwisane. Lufokolo lulomba, lumwangisa nzinga mie mu mitima mieno. O batata na bamama, mataki mangi lusonga kweno, muna lombokela mu mayama meno. O mwelani ye, o mwelani ye, o mwelani ye. Lusambulu lwa mwana ngonza e, lutomo lwena e. Babenge mu mpeve, bakondolo ngolo za ngonza e, mu salu kiani e, mu nzila zize. O mwelani ye, o mwelani ye, o mwelani ye, o mwelani ye. O mwelani ye. Lufokolo lulomba, lumwangisa nzenga mie mu mitima mieno. Batata na bamama, mansake mangela songa kweno e, muna lombokela, muna lombokela. O mwelani ye, o mwelani ye. O mwelani ye. Balongo, tukomane. Ngeta. Tala tieno babiziri mu sambila. Buna batele nku. Ansusu. Bete ko katula wenda. Ambe ti mbangu wa ta songela kilembo. Nsusu zo bu za butuka. Nguri yawu yifwiri ba bébé. Ba bébé nguria bébé. Bakaka bafwiri banona biri ko banone ko babuka zolo landa nguri yine ko munone. Bakaka bayibuka. Kangana bobo zeza nkento bwabu. Bo balemba na mulosela meki. Katu. Bo balemba na muteta meki. Katu. Bo balemba na munata bala. Katu. Amo na balongesa. Bungu mama wafwa, ba ntete baba. Bo na balongesa ka batetela meki. Ka ba nati na bayalamana meki. Bilumbu ka bikwa bibaka basila. Na balongesa. Bungu beno tabila kota ku l'école bu kaba na mayela. Baba wuna balongesa bia basi. Mama ta ko dienda ta ko balongesa. Mama we fuyiri baka kuma bata ko bakulu. Na ta ko balongesa batwiri mu ntela bubu. Eh, mama. Ambuka ku bantu mama mti mpeve ti lemba nake. C'est chaud. Tout dans le jeûne. Ka beto ti mpeve lemba na tulemba nake. Voilà. Mama mvutu ya kwa kageni. Ni yo kambele kela kam. Mu kati dieto benina. Tasile na bia ngolo ta vundumunene bio, nga ta mwina bia nsayi. Kaka tuzololo ko ta vundumuna. Tata kwe mone, basi. Ni hana batangi ko. Ayaya mu lusambu yaye. Ayaya mu lusambu yaye. Mpeve ngolo mbe bisambu kwandi. Ayaya mu lusambu yaye. E bangunza mu lusambu banungine. Ayaya mu lusambu yaye. Ayaya mu lusambu yaye. Ayaya mu lusambu yaye. Enta sukulu. Esa. Ngana mi verset biblique ntenge ya. Aïe. Katu. Ngana mi mama nsi mitatu ka kima ntenge ya. Katu. Kalu zebi ka meka kota na bakila. Na mana simba tima titi. Tia nko batele tio. Si, si. Bu tama zonza ka te 23 heures, 0 heure. Kani fwatika ko beno ka lufwatika luwana. Na mana simba tima ti beno ka lufwatika. Kaka tima ti ko mu kati dianu kwa tuvena, ni jeûne yitelema. Mais na mana simba tima titi, jeûne yo yidukiri. Me ta landa? Ta. Mu bungu dia nti, dimbu ti ko bambuta za bantu babele, kwa bela tiaka na muntu ni muntu. Dimbu tia banzonzi tiena, bamana kwa na musese bunzonzi bwe naku. Donc, wanaka code ya connexion ya kinzonzi yina. Bo batâka ti mulongi bantumba ye, mbangi za ntoto, mbangi za mazulu, salu tia, bo bata mutumba, connexion yi zibukiri. Bo kata ti meni longa nzeka longa, buku dizibukiri mu kati diandi. Kaka tiena ntangu katanga buku diyirikiri mpanandi, muntu bungu butuka ka, butuka natio. Ka nge wele tanga tia mpana'aku, tia nge beni fwisiri bwani. Me ta landa, allez nwana bieka nwana mu kuboka ta longa, e mama ma kukwikiri mu kwika, e mani ma nge beni, allez nge siri kwa ti mio ta kwika ma nge beni nwana bieka nwana, kuta kutu lenda bulongela ko. Ni mata mata waka, ta wowo, ni busa busa waka, sa wo. Ba nge beni na nge beni. Nsa ta ti dimbu ni dimbu bungu bila nsasa ti, baka, ka baka busa bu, sa ko. Mikangamaka ntoto. Mikangame ku mazulu. Nkungu misutuka ku mazulu. Misutukila ntoto. Buna batata, bamama, di musi vo mona matulombele, mene foko butila ka banonga mpe mpulu mbulu setu. Tayiri, ben kasukulu. Echa. E lubonga longi, lubonga longi, a lubonga longi, tuku wata samudi bwa kunungu. A lusemba longi, tuku wata samudi bwa kunungu. A lusemba longi, tuku wata samudi bwa kunungu. A luyendo lenge, tuku wata samudi bwa kunungu. A luyendo lelwe, tuku wata samudi bwa kunungu. A lubonga longi, lubonga longi, a lubonga longi, tuku wata samudi bwa kunungu. Lubonga longi, lubonga longi, a lubonga longi, tuku wata samudi bwa kunungu. A lubonga longi, lubonga longi, a lubonga longi, tuku wata samudi bwa kunungu. A lubonga longi, lubonga longi, a lubonga longi, tuku wata samudi bwa kunungu. A luyendo lenge, tuku wata samudi bwa kunungu. A luyendo lelwe, tuku wata samudi bwa kunungu. A lusemba longi, lusemba longi, a lusemba longi, tuku wata samudi bwa kunungu. A lusemba longi, lusemba longi, a lusemba longi, tuku wata samudi bwa kunungu. A lusemba longi, lusemba longi, a lusemba longi, tuku wata samudi bwa kunungu. A lusemba longi, lusemba longi, a lusemba longi, tuku wata samudi bwa kunungu. Nanga se wuyelele nzele mona. Ozengi wa mbonga longi yelele nzele mona. Nzobi moko yira mwanga se wuyelele nzele mona. Azengi wa bonga longi yelele nzele mona. Nzobi moko yela mwanga se wuyelele nzele mona. Ozengi wa bonga longi yelele nzele mona. Nzobi moko yila mwanga se wuyelele nzele mona. Azengi wa bonga longi yelele nzele mona. Tobeba bieto tobengola buyelele nzele mona. Ozengi wa bonga longi yelele nzele mona. Nzobi moko yila mwanga se wuyelele nzele mona. Ozengi wa bonga longi yelele nzele mona. Tingana tieko batêle, bibunda bia bwabana ka zandu ntama bazabana. Seka ba, seka, butulu bambukila mina mia tambiri ka yirika, batiaburi. Tata dio na mama yo mu ngoma beri kwe tineki. Bu beri bantu eba. Kâ muningu na wubiri sikila bawu ka basala wa we ko. Ku muri na ka basala na sika. Matini mana beri tinaka ka basala ma tini ko. Abe ngoma ya ntangu yi. Abe matini. Ni buri sika kwa buma ka muna. Kâ bubele, bele kuwa. Kumu. Aro kumu ko ritatuka. Kansi kwa hana kabele ke kwabuka ka, kwabuka. Nze. Pamuka tata, ma nze nsene ngoma yoyo. Pamuka mama nlele kabonga kanga, kanga mulu, keto, diebula ka diebula. Meta nanda. Nsayi yoka yi, yoka. Nsa na vutu kwa kumu dia wudi. Nguria simba kalu. Ni hana tatela ti bidimbu bieko, ambo misanga mi kalweti, ambo bu kasi. Mbuta za bako babakula tikulu ntete mundele kiza. Bo nge bu tasa buna bawu be kuna bakiri kwe, be beto, na yole be beto. Buna bu tata, eka mpe ko bwabu ba. Eka mpe busi wa butia bala ba ka mpe ko, bakula ba, bakula buna ka ta songela bidimbu biri sa bawu, tula ba, tula. Bungu nsayi, yokele. Ni hana batangiri nkunga. Kongo e nsilulu. Kongo dieto bambuta basisa dio Kongo. E Kongo e nsilulu e. Kongo dieto bambuta basisa dio Kongo. E Kongo dia bimangu. Kongo dieto bambuta basisa dio Kongo. E Kongo dia lulendo. Kongo dieto bambuta basisa dio Kongo. E Kongo dia sisa bambuta. Nsilulu zina zi balanda bawu, zi basala bawu, zi banungina bawu. Ni zozo beto lusila ngolo ngatu luwawa lwa tomo, ba luwawa harmonie, hein? Ni bo tomo lusukisila kwe nkasukulu. Etia. Matondo. Balongo tukubamane. Ngeta. Dibundu dia balongo ti. Tiya. Ti. Tiya. Tukubamane. Ngeta. Kâ batata na bamama diaka matondo mamingi. Mu mamo ma kutusongele mfumu. Bitini mfumu kele, bwabu mpe bitini biakaka tweka kwenda, buna batata na bamama tusileno ndemvo. Mfumu makesa mbo katutwarisa mu titini tia kikesa. Kesa! Kesa lulendo! Kesa! Kesa ya lulendo! Kesa! Kesa ya lulendo! Mpanzu! Kesa ya lulendo! Mpanzu! Kesa ya lulendo! Mpanzu! Ingeta ni beto tavutukiri mu sala salu tia mfumu. Musamu na nkanda ndombi, musamu na kikonza kieto tiopa, e mu zangula kikulu kieto, ingeta ni beto tavutukiri mu sala salu tia mfumu. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babu batitila mvita zawu e yaya, ngeye kesa. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babu batindila mvita zawu e yaya. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babu batindila mvita zawu e yaya. Nge bene watambula salu kiaye, yaya, mu ntima. Songa luzolo lwaku e yaya, ngeye kesa. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babu batindila mvita zawu e yaya. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babu batindila mvita zawu e yaya. Telama wakakola mbanza ya me yaya. Yena kwa mu bungana mu masumu e yaya, yeye kesa. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babu batindila mvita zawu e yaya. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babu batindila mvita zawu e yaya. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babu batindila mvita zawu e yaya. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babu batindila mvita zawu e yaya. Bisimi bia langulu nata biabio, biabio biatula ntantu mu Kongo na mu nza. Bisimi bia langulu nata biabio, biabio biatula ntantu mu Kongo na mu nza. Bisimi bia langulu nata biabio, biabio biatula ntantu mu Kongo na mu nza. Mazulu maduma, ntoto bipasumuka, bisimbi, bisimbi biakulumuka, e biayala Kongo edi. Mazulu maduma, ntoto bipasumuka, bisimbi, bisimbi biakulumuka, e biayala Kongo edi. Bisimbi bia mbawulu yoka biabio, biabio biatula ntantu mu Kongo na mu nza. Bisimbi bia mbawulu yoka biabio, biabio biatula ntantu mu Kongo na mu nza. Bisimbi bia mbawulu yoka biabio, biabio biatula ntantu mu Kongo na mu nza. Bisimbi bia ntoto luzika biabio, biabio biatula ntantu mu Kongo na mu nza. Bisimbi bia ntoto luzika biabio, biabio biatula ntantu mu Kongo na mu nza. Mazulu maduma, ntoto bipasumuka, bisimbi, bisimbi biakulumuka, e biayala Kongo edi. Mazulu maduma, ntoto bipasumuka, bisimbi, bisimbi biakulumuka, e biayala Kongo. Mazulu maduma, ntoto bipasumuka, bisimbi, bisimbi biakulumuka, e biayala Kongo edi. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, ata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfoka. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, ata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfoka. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, ata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfoka. Mpeve ya kumi na mina. Lutekelandi, katulandilandi, ka bwebe budelede. Buna Mpungu Tata se dieto muna kayengele. Lulendo lwa mpeve tulombele lwasala kati-kati dieto. Ngolo za mona Mfumu. Ka mu mpamba ko wafilisa kumi dia mina. Buna bata zimbana nzila ni mu kala mahambu. Ngatu lubakusula mpeve ya bena Kongo. Ni yiyarila mu kumi dia mina, buna kumi dia mina, dia yala bwa yala nsanda muna bikonko bia biya bia dia Kongo, buna tusiri nsuka. Ngeta. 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 Etia. Tata nlongi semamo, makabu bo matukiri ku mazulu, bo makokele ha ntoto semamo. Semamo, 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 tata nlongi semamo. Makabu bo matukiri ku mazulu, bo makokele ha ntoto semamo. Tata nlongi semamo. Semamo, semamo, Nlongi mamo, tata nlongi se mamo, makabu bo matukiri ku mazulu bo makokele ha ntoto se mamo. Tata nlongi se mamo. Se mamo. Se mamo, se mamo. Se mamo. Se mamo, tata nlongi se mamo, makabu bo matukiri ku mazulu bo makokele ha ntoto se mamo, tata nlongi se mamo. Twenzeno. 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 Twenzeno, lulendo tata, tweka tambula, twenzeno, twenzeno. Twenzeno, nzembo tata beto tweka tambula. Twenzeno, twenzeno. Mabo bongo tata beto tweka tambula. Twenzeno, twenzeno. Makesa na bankenge ni lo batambula. Twenzeno, twenzeno. Babonso twenzeno. Twenzeno. Twenzeno, lulendo tata, tweka tambula, twenzeno, twenzeno. Ema bumbongo tata beto tweka tambula. Twenzeno, twenzeno. Ema lulendo tata beto tweka tambula. Twenzeno, twenzeno. Makesa ye bankenge ni lo batambula. Twenzeno, twenzeno. Batata na bamama ni lo batambula. Twenzeno, twenzeno. Lelo lulendo tata beto tweka tambula. Twenzeno, twenzeno. Binene batoko ni lo batambula. Twenzeno, twenzeno. Bebe twenzeno. Twenzeno. Twenzeno, lulendo tata, tweka tambula. Twenzeno, twenzeno. Ambolo beka luwowo se twatambula lulendo. A lulendo tulombele mu nsi eto. Ambolo beka mio miambe se twatambula lulendo. A lulendo tulombele mu nsi eto. A lulendo, a lulendo la beba ya. A lulendo tulombele mu nsi eto. A lulendo, a lulendo la bakolo. A lulendo tulombele mu nsi eto. Moto beka bonza fo se twatambula lulendo. A lulendo tulombele mu nsi eto. Moto beka mio miambe se twatambula lulendo. A lulendo tulombele mu nsi eto. Moto beka mio miambe se twatambula lulendo. A lulendo tulombele mu nsi eto. A lulendo, a lulendo la beba bia Kongo. A lulendo tulombele mu nsi eto. A lulendo, a lulendo la beba bia Kongo. A lulendo tulombele mu nsi eto. Tutondele tuyangale muna. luzolo ndemvo aku wa ntoto mbaku mazulu manga. Tifwanikisa tusidi ku nganda mu musuni. Muna mwela ndunzi tata nga kwa nukubika ku bisele biaku. Buna bwe kiminu, buna bwe meso ma bonso kwele vu kutukile vu, muna vuna bonso nga vule vulu sete ngeta. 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 Nkasukulu. Ngeta. Tukunziri. Tutondele. Nzakala batata na mama. Tima ni bangula ni sansumuna. Luzebi kansi tunangu na kotoro mosi. Luta lomba lusakumunu kwe tata. Beto bu tatika monaka bu, lusambila makoto ma mole ha nsi, ni bo kwa. Titini, titini, nsansumuna tibaka. Bobo neti muntu ta semba. Mwana wo yaya ze, ntie bamusaka. Mu zulu eto. Fukamasa. Fukamasa bamu, fukamasa. Fukama, lumbu sambu lufukama, belesa kwa masumu. Bo bu ta belesa masumu, fukama makoto ma mole ha nsi. Bo bu ta yawula, bu ta lomba, kona vutu kuti ba mu masumu ko mu mfite ko so ko. Mu nkaka musuni lomba ka lomba, bu tomo tala bo balombela buni bwa. Bo balombelaka buni bwa, buni bulombele ngangu za mu ntoto. Buni bulombele ngangu za mu mazulu. Baye bia kangi, bu so tâ ti, tingana tia batekataka, mayela mazonzela kadi sumu aku, manisi kwandi, e buta ba. Mayela mazonzela kadi sumu aku, kadi sumu. Beta mana kwe bia zengi. Bo ta mana kwe zengi, tabe tia kwe be nkono na nkono. Wuta mona ni buna bo butungu. Kani, sambu, basaka tu mbuta za bantu, beta bele konko tata. A ka tata, ka tata, ka tata. Ka tata, ka tata, misa, ka, bo ta boba, bini bikwizila mu ntoto. Bikwizila mu zulu ku ntangu ni bu ta be lombele bubu. Sambu ni bu wasila katsumba mu wabu. Wamana sebu, wuti kuluri, bungu zebi ti mu masumu wena, mu mbi wena, ni fungusu ta kuti, fungusu siri makoto ma mole ha nsi. Tuwisane? Ngeta. Bobu fukama kwa bu ta dila kwaku. Ka wamana bele bu kudila ni lomba ngolo, lomba kikesa. Tuwisane, eh? Ngeta. Bisambu kaka bu muna ka musambila kaka. Kanga mu nsayi wena siri makoto ma mole mu nsi. Bon, tia fukama wo muna nsayi. Basa nsayi. Taya kula. Sansa bele be. Kondo ka bu kona beto banguriri. Punition beto kana fukama kene kwa wuna muna kwa mpasi wo. Mbangula yibeni. Balongo, tukwamane? Ngeta. Kesa nkengi. Makesa ma maso telamene bo. Makengi ma maso telamene bo. Nuke ni kote, ni kote, ni zaza, zaza. Abe nge to tukela ndemvo kwa se ti beto tusambilaka ni boko. Ninga, sabu tia kuta sala kela manda mbo ndemvo. Ngeta, baba kutuka kwa kubonga ndambu beno. Kutuka ndambu. Mbe kusi nchungi nchungi. Kusi. Tele. Kanga wuta kwe pete kwa. Kota mu kati. Bele ni makese. Ngeta. Donc, tasa ti bunzonzi. Bunzonzi tasa, c'est neuf. Bunzonzi tasa. Bunzonzi tasa. Histoire sont deux. Hein? Bungu biloko manaka, musalu, luna kenga luta, kenga kombo ebulu. C'est la saga na ntimu. Matondo mamingi, la isonga timbangi. Makombo yoka bayoka mo. Beno lelo kuvumbula makombo. Musalu ti la sarire mazono. Kuta belo kuna bula. Makombo luvutu vumbula. Nti kesa tiole vutu vumbula. Bu ti kesa tisobele bitini. Bitini ti tieka na bwa mazuzi, tinsuni ka tiabele kwe sari tiatini. Bwabu ti kesa tieka ni muki mpeve. Lwenga futi lwenga mpeve, zabikisa mpeve, lwengesa mpeve, sungika. Bolo kena. Makombo ma nguria yirika luyirika mo mabangura mabeni, mamonekaka, muti na muti. Yo bena bilwazi. Mena matia mabeni, bo tubaka na mikawa, na makombo meno. Kombo nguria timbangi tia tinene, tiena, ni bo tukwe santu mune fioti, fioti. Tilwazi tinene tinene. Kombo dia. Bonso tumona titwayi tio tia mbwaki, tilwazi tina. Tini tini diana mo. Mutu kene malembe, kwe bakuri ni zibula ntoko kulu, zibuliri, na te buna budira. Bungu beno beno binwani bia mvita. Tumweno bakula mvita za mu nitu za bene bene, za makanda, za mu nsi eto, za mu dibundu, za mu bitini biabiansoni. Bo ka bu ta bakula ti bitembo bio ku mvita zeko bikubama. Bonga bilwazi bia kulwata mvwata bwana militaire lwezi tenue de combat na biabiansoni tu, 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 na mutami andi biabiansoni, prêt keka. Mu zingu keka nwana, bene ni bo lweka. Mazozo, mazozi, tasiri sa bu sa, ka bwabu, mvundumukini. Buna, mbangi za ntoto, mbangi za ku mazulu, za kulutambula. Za sala salu tia mfumu makedika beni. Ti mbangila yi leta, mu vutu karisa kipisa, hein? Kwenda tio ku mantwala, bafwana ba moyo, batelama. Kesa! Kesa lulendo! Kesa! Kesa lulendo! Mpanzu! Kesa lulendo! Mpanzu! Kesa lulendo! Mpanzu! Ingeta ni beto tavutukiri mu sala salu kia mfumu, mu nwanina nkanda ndombi, mu sambula kimpanza kia Katiopa, e mu sambula kikulu kieto. Ingeta ni beto tavutukiri mu sala salu kia mfumu. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya, e kesa. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Nkenge. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Nge beni watambula salu tiani e yaya, mu ntima aku songa luzolo lwaku e yaya, e kesa. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Nge nkenge. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Telama wakakula mbanza yandi e yaya, yena kwa mu bongana mu masumu e yaya, nge kesa. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Nge nkenge. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Ntima aku watambula kiandu kiani e yaya, vilula diela wasiamisa mpeve yaku e yaya, nge kesa. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Nge nkenge. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Luse lwaku lwatwarisa nkangu wani e yaya. Zungana mu nungisa nkanu miani e yaya, nge kesa. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Nge nkenge. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Nge kesa. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Nge nkenge. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Luvulu lwame otamanga, luvulu lwame ongamanga, a moko madese eye vengela, lo luvulu. Luvulu lwame otamanga, luvulu lwame otamanga, a moko madese eye vengelanga. Nene kobama, a moko ta modese, kane banze, bakota kwawu, ekembo ema yangi malembo wa, lo luvulu. Luvulu lwame otamanga, luvulu lwame otamanga, a moko madese eye vengelanga. Kaminza e, aseloko kwase, esomokanga mu nkembo ntantu a nza, mfumu tobieka e, yakala yando, go luvulu. Luvulu lwame otamanga, luvulu lwame otamanga, a moko madese eye vengelanga. Luvulu. Luvulu lwame otamanga, luvulu lwame otamanga, a moko madese eye vengelanga. Bene kobama, a moko ta modese, kani banze, ni bakota kwawu. E nkembo e mayangi malembo wanga vevolo. Vevolo lwame o tamanga. Vevolo lwame o tamanga. A moko ma diese ivingilanga. Vevolo. Vevolo lwame o tamanga. Vevolo lwame o tamanga. A moko ma diese ivingilanga. Ingeta, kesa ndiri kenga kadi nwana ka mvita ni telamaka luminganga. Kesa bu katelamaka, telamane. Timbangi ti banani kutiri kusi kutiri kusi kuta kula tala fwa tala vuka. Kuta bakala wena bo, ya fwa to ya vuka to. Kesa kabaka na wonga ko. Kesa bonso mbulumbulu, eh? Bo telamane mu ti kesa telamane. Makwizila mu zulu, makwizila mu ntoto. Mvita za mu ngiriri, za mu mpila ka mu mpila. Kesa buzitu bubaka, eh? Nani? Kesa timbangi tia tinene ha kati dia bantu. Tuwisane, eh? Yeta. Eh, mama wa ndombe. Eh, mama wa ndombe. Eh, mama wa ndombe. Ya, ya, eh. Mama wa ndombe. Ya, ya, Eh, mama wa ndombe. Ya, ya, eh. Mama wa ndombe. Eh, nkenge za Kongo zi yawuri. Ya, ya, eh. Nkenge za Kongo zi yawuri. Eh, mama wa ndombe. Ya, ya, eh. Mama wa ndombe. Eh, mama ngeta. Eh, mama wa ndombe. Eh, bena Kongo ba yawuri. Bena Kongo ba yawuri. Eh, mama wa ndombe. Eh, mama wa ndombe. Kayena ko nzingonzi ngonzi, en avant tuta kwenda. En avant, en avant, en avant tuta kwenda. Kayena ko nzingonzi ngonzi, en avant tuta kwenda. En avant, en avant, en avant tuta kwenda. Kayena ko nzingonzi ngonzi, mantwala tuta kwenda. En avant, en avant, en avant tuta kwenda. Kayena ko nzingonzi ngonzi, kuma tuta kwenda. Mantwala, mantwala, mantwala tuta kwenda. Kayena ko nzingonzi ngonzi, kuma mantwala tuta kwenda. Mantwala, mantwala, mantwala tuta kwenda. Mantwala tuta kwenda. Kuma tu, kuma tu, kuma tu tuta kwenda. Mantwala tuta kwenda. Kuma tu, kuma tu, kuma tu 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 tuta kwenda. matu, mu matu tuta kwenda. Mu matu, mu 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 matu, mu matu tuta kwenda. Ku matu tuta kwenda. Ku matu, ku matu, ku matu tuta kwenda. Wena konti ngonzi ngonzi, wena konti ngonzi ngonzi. Ku matu, ku matu, ku matu tuta kwenda. Wena konti ngonzi ngonzi, wena konti ngonzi ngonzi. Ku matu, ku matu, ku matu tuta kwenda. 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 Bokane na bakolo beto, ku matu tuta kwenda. Ku matu, ku matu, ku matu tuta kwenda. Bokane na bakolo beto, ku ntwala tuta kwenda. Ku matu, ku matu, ku matu tuta kwenda. Bokane na bakolo beto, ku ntwala tuta kwenda. Ku matu, ku matu, ku matu tuta kwenda. Ku matu, ku matu, ku matu tuta kwenda. Ku matu, ku matu, ku matu tuta kwenda. Mona kuzani lutiri ndambu. Bu lusiri mutinu yoke ndambu. Tona sangolo ka takoka ko. Banlongo tukwamane. Ngeta. Leka mene buna sambila, eh? Ngeta. Sambila kele ngula bile, eh? Ngeta. Muntu mu kati ka bile. Ka lusambila kano maniongo. Ngeta tatu muta kudinga mpaka, angura kosa kasa kasa kosa kasa. Anga peta kamanga tiani pika ku tina. Ka beno lukwe pete. Ka beno. Eka. Toko tsono zaka. Vutula kala ni matolo tama vutula. Bamakesa na bakiri mpene ya lwaka, kuna bulula ndonga. Na batele bongana kuna. Batele na nitu na balomba na nitu. Tutondele mpe, baba bakiri lenda mu lambula, koko. Akwa kasiri, ngetela tsukwa siri. Comme dépense 99 550. Cotisation yitasiri. Cotisation yitasiri, bamakesa, 39, 40 000 tabakiri. Mama watubakisi, mama zero degré 9 000, ni atiri 49 000. Mfumu wakutu, kutuwulika koko, muta tuli à 84 000. Dépenses za zakulu zisiri 99 550. Donc, mu zo tati, 50 550 ya kutulu yikama, bana ka, kabwa, iba kutu, mfumu, watikiri tini ya nsoni. Mbo bwa nga bu. E bu bataka, hein? Ubana sa. Ngati na umuma, kitiki. Meni bini bana nsatu wani. Hein? Meni bini bana nsatu wani. Namana lomba nsamu nani wa dibundu. Namana lomba nkama kwa muntu mu nkumbu ya dibundu. Nkama yo ku dibundu yi kwenda, meni bini bana nsatu wani kani bonga yo. Me ta landa. Nkama yo namana kwe tula kuna tibele nkama tieka 50. 50 mana masiri ndi ni ma bonga nziri. Ngati tala nsamu kwa yina mane ko, nkama yo kani zila, yo ko yena nsamu nga. Ndoko ni bo tubakila, beto na beno tia tulembanaka na sambila. Tele timbangi bu wele yirikila bwa, kaka, mpeve ka bakunata yo ko. Suku tita sakana tata, samba. Bebu ni taka meke nana mbongo. Bo tatele mu tabatikiri nzetolo, une semaine kwa tasila. Fond de caisse bele ne. Wazulu bakiri bele. Ka buna ka bu tate, bu buze ti nsamu mu nzila wena, bimangu salama bisalama. Mu nga nkumbu ntete wuta yuri, kome ka tulombele 70 000. Mu ka tutusa 70 000. Ah, mbo yandi wo. Mu ta tuyila ka ta tio 50 000, ka nzila ka tumona ya, zaba. Wakaka zéro nzila tukwenda kutele 60 000. Ka tuta kakula, tuzi kakula, tuzi tula 52 000. 54, hein? 54 na péage. Na péage 54 000. Tele ni yandi zéro nzila tu bonga. Ka bu ta pama mu kuna wona kini tima. Ne bu mango beta tama mpungu. Ka yibela ko. Bele. Tena ka ta keri ako. Ngeta. Singa ni ako. Bo ngozi ngozi ka tutenga ya ga. Ngeta. No mutu keri. Ni mu zolo te kuti papa na ti minu. Koko na nsamu wulemba nako. Beno tiri mwisa mpasi. Mipata lukwe tekisiri kuma ntwala musamu wa mpeve. Nsamu wa mpeve ka batekeselaka mipata kuma ntwala. E bu kwa tâ ti mpeve, me nsamu nani tayirika mu timbangi tia ku munene, wa, ni taba musamu. Ka mpata mitombana. Ka mpata me bo tulenda sa. Mituka ndambu ka ndambu. Pamuka mobali mone wasi. Pamuka ime ka nsidi. Beno bunkuta bwingi, beno, tata, bilakeno mu kati. E bu tina ka mpe bukulu manga. Wena nsatu aku wele zoni, wele lombela nkumbu, nkumbu ya dibundu. Ya so mwana muntu dibundu kari naka. Me bubote bakunwanisa mu bungu dia kumi dia mina, me ka bakunwanisa ku bungu mpata me ngana ni kwe, dieke mu nkumbu ya kimpeve. Nio ni ntensa ta tambula ku mu luzingu lwandi. Banwanisa no ka mu kumi dia mina nkundi, ye. Tuta wisana. Ngeta. Ni muzolo te buti butieleka, buyôkele miamiansoni. Ni mio mi kwe banzi, ni mio kwe dukisi munwa aku. Ni mio mpe kwe sari, kusa lemana diambu dia luse lwa ntoto ko mia kinto na tisu. Beno tiri mwisa mpasi, mita banza miakaka, mita dukisa munwa miakaka, mita kwe yiriki miakaka, aba kutela ka wata wata zaba. Kame. Mwe tatu mpesika. Ni fota ka kwe, fota ka me ka bubaka kulu kwe sambila. Mbo butieleka bo nako bo ntima. Ame mu kumi na mina batele tima, makedika. Kâ nge makedika ma kukondolo. Kâ wuna kwa baka lusakumunu na nsendo kwe tata, ka bubaka. Musamu ni samu ka bubaka. Tia batata tibuta batikeno mu sambila. Mikayulu mia kuvundumuka, mivundumuka sala mi sala. A tata diambu edi. Tala ka dibela ko. Zaba ti ka difwana neti ntangu ko. Muna bu difwana ntangu dia ngila mari, ngila. Bankaka zeto, bo nzeto mu ngunza malu kwendele, bima biolele bawu. Wa butieleka ta diata nunga ta belesa masungu. Kata mizole, tamana yangumuna mipata, kungilo mipata mia katubaka, mioko. Saseno ka mu malu mbala mosi. Muntu mana zonzela mipata ka bubaka. Nzetelo bubu, ka muntu ko lomba 70 000. Yole ya kanda kwa ko yandi. 70 000. Ambo bene beno, kopa lukwe, te, aka ndike, mutokeno kwa mu malu. 70 000 kwa kaya zonzela. Miaka ni mioka bili kwa baseti kwa. Tawisana. Me tala kamina ne nani? Bu ni kwenda nkeri. Boko nzila sisa kwa nzila na muna mpasi. Aza mo tina waya mebe na kani diata kwa nini ye? Diata, kumbile ko meta diata. Ka presse wuna bunga sa sisa wudi. Buna mpeve sungika basungikaka yo, ha? Bikusi kokila, zaba ya sungika, zaba ya bakula, zaba mpe ya sarila. Busaka bwa bu, butia. Wisane, ha? Tumameno ka mpeve, tatoliseno kwa mpeve. Mpeve kabâ mu beto, mpeve kasala mu beto. Biba bieto bie bia tengeka nsingu, bia vumbula, ha? Nsingu. Biba bieto bie bia sala mu beto, ha? Bo mwena samu wu mpasi, bizi bakutubengesaka, bizi bakutubakisaka. Mu mosi ni fukisa nza, mu mosi mpe ni kula, ha? Nza. Nge bu sambila makirika mu timinu. Tata mu kakokisa lulendo lwa yandi, tieleka mona, mona. Buna ni bo batata na bamama. Mulemvo ni wa bwingi, tabakuleno titile tia buti. Mama zebi ngati nsamu belena. Donc, tutele ti tutondele, bo babansoni balambuli moko, hein? Batusambila na batulombo sambilaka, ha? Gawuga, ha? Basarila luzolo mu kutubakisa mu kuna nzeto. Na bo bwele kuna ntoto bina, ha? Babansoni bena nti na balembolo na, ha? Nitu. Tonda taba, tonda tata kasakumuna babo. Kwe baweyi mpe batula, beni kaka balendela ku mutula. Tata mpe kabasakumuna. Nzila zoko za babakamune ka ku ntima baweyi. Tata mpe kabasakumuna. Lusakumunu kwa babansoni, na ku beto babansoni, bantu mushinga na bantu ba mazulu, bani. Tasi lombela mpe beto babansoni, sungula tabakula kimpeve, bonso tusamu tukusaka, meso ma kinsuni mamona, ma kimpeve mpe mamona. Makutu ma kinsuni mawa, ma kimpeve mpe mawa. Tabâ na ngangu, tabâ na ndwenga, lusansu lwa nsi, makanda na makanda, lusansu lwawu lwa lukwendaka nsangu. A christianisme lusansu lwa ba Juifs. Ka buna ko? Ngeta. Ba Européens batambuli. Bouddhisme lusansu lwa ba Asiatiques. Ka buna ko? Ngeta. Islam lusansu lwa ba Arabes. Amboka lusansu lwa beto bene. Tingulu, tibote, tibote, nene, nene, na tuta tia nene na. Lusansu lwa beto kingunza kani nene na tuta tia, ha? Nene na bampana zeto nsangu mutoto nti wa mu, kaka. Tio tumvwama tio tukeni cadeau, ka tuta tia sila, ha? Ngolo. Lo ni lusansu lwa beto. Ka kola ka zanga lumwe kuyirika mima lomo kani, tata na mama kati. Taseno mu nsungu mu lusansu lweto. Mvumu miti loni. Ngayo. Me malanda tani taka ti kingunza kamana bata ti bimeni sungi kati. Tamana bata ti bote ni moni vuka ni moni nanga mana. Ka kuna mabundu moni na ma, tatuko. Ka bu bako. Dibundu dia beto ni dia tula tata ma. Na luzebi sala kingunza. Wayiri kati. Na luzebi batika kingunza. Nani luzebi? Ka kuna muntu kuta kutimene batika tio. Kena ko. Kingunza mpeve wayi. Ka kuna muntu tambula tio. Beto mpe ka tusa ta manisa. Ka tutumana ti beto mabatika ku mbandu ya beto. Bu tuta kwe lende ni bu tuta kwe, eh? Si. Mbandu na mbandu bu tikwizi mbako, mbako tingunza, tia wumbi muna mpila, mpila wu muna. Mbandu ya beto, mbako muna tingunza na beto. Ngati batomo, singa. Kingunza, code zani zena. Formule zani zena. Connexion ni nani. Te kwa ba connecté. Ni mengi connexion wele sa busa busa. Ni kuna na branchement ya internet ko, ku ba voisin ko la baka pour na sala. Abu ka bwifi. Kuna na branchement ya électrique ya courant ko, ni singa ko la baka. Ntame nzo yiri. Bu mu singa courant la baka. Kuna légal. Mpeve mpe ni boyi, mpeve ba légal. Tuwisane? Bamulu, wawa, kera yami, tie. Buna bu kuzi kuzonzela nga mpe ni buna ko, si, ka tumo dimba. Tumo dimba. Wuta kutêla wusi kubonga ku nzo wa ngwala, meno salaire mbaki me mpata wuna ni toko ti. Tuta kabana mosi. Aka me wutiri bu me bana, a toko ti, toko ti, toko ti, tuta kabana mosi. Ka wata tuta kabana mosi, nge siri sisa nzo. Nsatu, eh? Kani siri kubonga lula kabana mosi. Ka luka tula kuna nta kaza ku kunwika. Kudila ko. Kusela pesa sa tima ku. Nzoko. Nzoko. Mama longi mabu. Katu. Mosi zolo nya baka tati kani mete ko. Na kani nita kani nga bene. Finga ka kufinga. Saka na bawo. Mata. Ale nge mpe. Mbazi ze ko mpe zitumaka nseme mpe. Mpeve ze ko mpe zizonzelaka bwabu. Baka ta kuzi kulwengesa misamu. Kanso yasa kwa kata ku, yasa yandi bene kena mu bunsungu. Ka mbanza kansi mpeve zazansoni za sunga maziba. Mpeve zina zazingi zakaka zena zani ko. Kâ nge dingwa bakula mpeve ya ndo. Meta landa. Mena mana bana nkisi miani. A nkisi me mena ana simba. A mpeve. A mina minu wa ya a nkisi mpeve zozo ngana, ana futura. A mina zozo kwe saka. Na mana tâ ti nela pota mbangele ko. Na bele pota. Bamana tâ ti ndela nta ti fula, keno ka malavu. Ambe beta kuta. Ali ntie ko, ntie kosa ni kwa na mpeve yina. Matela mena mbe malavu. Ngati ka tumu kuba. Meta landa. Mpeve ta kutuma misamu mia mibi. Tala ka formule bu sa yo, yi poison yena. Wana ku muntu maka fwa, ka mpeve ti kudwekesa diambu la kula. Alenge mpe diambu. Mpeve ta kuhana formule yo hondela muntu. Mpeve ta kuhana musamu mwina mpasi, mpeve ko mwina bantu mpasi. Nge singa se mpeve, mpeve zonzela yi zonzela. Mpeve yo kala. Tambula mpeve mu kulonga nsamu, mu bena luzolo na bantu. Yi bena na misamu mia mibote. Meta ni zolo mpeve ya kumiya, ha? Nsamu mia mbote wa katuma. Katuma ka nsoni. Tiani ko ya simbiri. Bungu mpeve ka yintuma Mpungu Mvwaza, ka yintuma Michel Bende. Meta landa. Ka yintuma ko, yandi kakatuka. Ana posta na ngati mena, ha? Yingana. E bo kuntela, kela ntangu aku buyi fwana, mbo yoka nganga. Ntangu yi fwana mpe yoka ni yoka. Kanga mana ko kuma mpangi aku mbo yingana mpe kuma kaba kukuma. Tu tueras par épée. Tu mourras par l'épée. Tuwisane, eh? Ngeta. Mina, bakele na mitieno ya kimpeve. Mbuta zi bazebi. Beno ka luzebi. Eka. Mbuta ze ko zena madiambu. Bungu bata wawana kuna baba babwena ntutu nsi. Aka bo tutana bo tusa. Mbandu yibele bwakaka, yi mpe mbandu bwakaka. Bazibuli mielo kwe baba kwizi sala salu tio mu butieleka. Tata, bu tukulombele. Beto bu tubahana bu tusaka tabazaba ko. Kâ nge zebi. Tia bula timbembo tia tete diambu. Bumpungu wasinga neti. Wasinga neti. Wasinga neti. Eka. Bu tulomba. Selo tiandu tieno. Tolo ku tolo kwandi pekena. Mama nele bonge titoko di nele kuneka. Mbuta muntu e lemvweno, eh? Mbuta muntu ka bantuma kaka ndemvweno. Ni beno sa kinzonzi kia mbuta, bu camarade eno. Be mpungu zo mosi, eh? Toko diri, luwa kono kata tomba kuni bena bela kata kwe bela. Kama mfuka bafuta, mfuka tika bafuta. Kama sewu tia basandi ka basandi. Nitu mpe za ta kwenda. Eh? Amange bata kula kwa basi, ambe bata kutela wasa. Ni ntu na ntu, ntu waza ntu wakamoneka wunene nge bene muntu. Zo faso kwa tasa. Nitu nu kwa sisa sisa. Tala musamu na kusa wo, bazaba nga ti bayirika. Zonza bazo, weti, nzebi ti dina kwa beno zonza kuba. Ka ko kuta, ko kuta ka kuta kusa ko. Me nkela nguria musamu. Camarade wuna nkungu zi mosi ni wo yena. Mu bunda ko. Kama nsanga za mata dukisa, dukisa bimbevo biaku. Tala mia mata dukisa. Eh? Tiya. Thermomètre na wena. Thermomètre. Aya, tutandika ba mama. Ya ba kwa nati, mama za thermomètre. Mpeko, kwe, kwe. Eh? 190. Kambe, buna takaba bitini bio. Buna kwa mwana toko sila mu bisi mu kwenda wa bwini. Tatoko mu kabe bibi, bina mu kwenda landile kwa. Tatoko kwenda landile bibi. Musamu wewo wo, mbuta muntu. Wa kutieleka, musuni mpe bo kwa musuni. Eh? Wa kutieleka. Ka ntete, tukubanzila yandi wo. Eh? Tukubanzila yandi wo. Ntangu sana. Madiambu me koko, kuma kuwizidi, salu tiaku nge beni, sala. Kuwisana. Misiri. Salu tio nge beni sala. Beto mu tukubakisa. E zone, toko tuzone. Toko tuzone. Waze mbe tata. Abi mpasi. Tala. Musamu wewo, ha? Ha? Bibe ku mbazi, bo biyoka kwa. Kande tuku, Sukula, zana zitini zana. Beta wa. Eh? Toko sukula zana zitini zana. Eh? Malemba, lemba ka bukungi misamu. Bawi. Nkesi kesi baka ka tima. Abuta baka nkesi ka ta mona mpasi. Ameke balezi. Ameke balezi. Nkesi ka zi tungaka kwa wiri. Nkesi ka zi bakaka tima. Nge, tavutu ti kwa zonzela, tala ka bela kwa bumbo ba kwa kwa. Kwa wiri. Buta wa zonzela. E tala ti. Ya mwe. Tala, 10 dia mina. 10 dia mina. Mbuki nti basidi. Yena ka musaka na kani. Mvilukulu. Luzolo lwa bantu. Hata bantu. Makedika. Mpemba. Bulemvo bwa mutima. Bonso lupombo. Yika ni hata kumanga. Tumamana. Luzabu. Ngangu. Mfonka. Yata mona. Bukutulile. Eh? Tabatela titi basuka. Tima, tima tikota mu nitu aku takusarisa. Kwa wi? Tabika baba kati, sababu bala kwa be mora ndi. C'est vrai, nguma bitulile. Ka bubu, tatoko tibabika, eh? Tasungamana nguria misamu mu kutukariri, eh? Kwa wi? Wasa ka wi? Wasa, hein? Nana mambu. Kaka bana bakulu. Bika, zo yi muriza ka bika, bika ka na salu. Samu nge beni wena. Ba wi. Musunda wemo. Musunda wemo. Tuta malonga. Kumani malonga me ndoyi mpe. Malonga. Exactement. En fait, avec tout ce qu'il faut, en fait. Avec tout ce qu'il faut. Lemvo sambanu mia lemvokela mbangi. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu mandi. Tata Mampungu, mu lemvokela mu zola nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu mandi. Tata Mampungu, mu lemvokela mu zola nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu mandi. Tata Mampungu, mu lemvokela mu zola nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu mandi. Tata Mampungu, mu lemvokela mu zola nlemvo aku. Mbangi ze ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu mandi. Tata Mampungu, mu lemvokela mu zola nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu mandi. Tata Mampungu, mu lemvokela mu zola nlemvo aku. Lemvo ntatu mia lemvokela tata na mama, mbangi. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola nlemvo aku. Ngeta. Kumi dia mina. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, hata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfoka. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, hata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfoka. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, hata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfoka. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, hata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfoka. Ame malari yoka ka meno ko to. Mbe yoka malari. Malari yoka ka meno ko yoka. Tela, tela madiambu, bobo twabangula. Bitini bisukiri, ha? Tabana za bitini mbi na mbote, ha? Sikama, ha? Bamba bantu babonsono, ha? Mwena ko, na nitu, babundane, ha? Ngonda vozekana, kutamana timbangi tia tinene tiena. Ha? Kama vozekana. Tamana timbangi tia tinene tiena. Wuta kutitsimuna, wuta kutiloka. Mpote wuta mona. Ame kumira minere ka. Ha? Wiziri kwa bantu kuna kutuka se bizeti mavanga ntele ya wuna. Ha? Tuka bu wuta katuka bu wuta kwenda, tia bata mansukina. Bata wa? Tia bata mansukina, bizeti beka nufutani bawa. Ha? Songela timbevo babuka, ha? Wawasa. Bawi. Muntu nitu we nandi, mwela we nandi, ndunzi we nandi. Meta wa? Ewo nga baba mu bendo. Moko ngwa. Ah, taisa. Tazunga na mwa kasi. Eh? Mbazi, era mbo tatala mi. Mbo tatala mi. Mbazi, tatala tawuti, eh? Nende na tambula bi tata na mama vweni ba bena mandanda. Nto nzila zena wo. Nende tambula mikala, bawu, bena mwana na baba te batumana mbutu ya beni tata. Zaka sari ko mbutu ya kasi do. Mbe bawu. Menge betiye kwa tata na, nge songa. Mbe tala kwa tiya. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, hata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfonka. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, hata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfonka. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, hata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfonka. Katutekelandi, katulandilandi, ka bwebe buderede. Ngeta. Samu yandi. Nge wazilandi mukazi aku, samu mbutu bawe. Mbutu tumba. Ka, mu nsunguna wisa na tima tiyobe. Tumunu wisa. Ka tumuna sona. Niko wuna, niko wisa ngana kuna tumunu sona. Niko wuna tekisa miamba. Ayo wuna wila wuna mpatani. Mpatani na kuyi. Wawu ya nisa muna tata ani bela. Eka nza yini boye. Bo tame terle kune, bo taka. Ka bu kutula, sunu bu ka kule. Ka sama ko mumi yoka ba. Eh? Mumi dila kana ba. Meta wa. Tambula kwa kumira mine, eh? Nyama tumu mumi yoka ba. Tambula kwa kumira mine, ndo fetu kwa. Eh? Tadila ka fetu kwa. Mpasi wizi baka ngolo za mona, ana mama. Bakila yana kisi. Bawi. Eh? Tela yiri musamu ngewe. Chaussette, chaussette même. Ntangu yitoka, muntu na muntu kakota mu kati dia yandi beni. Misamu mia ku miko ku musingi mpasi. Bia ba bimbevo, bia ba bivita. Mio kwa miamiansoni ku mwisa mpasi. Wo kwa zakale, sungamana kwa tiya twa wutu. Tuta sungamana, bobo, watu babwana misamu miaku. Ya bonga mbo wabongaka kwaku ko, tiya ko, nge beni kwa. Eto Mpungu ntambule, Mpungu ntambula. Muyakala ya moko maku, si ya kusadila. Eto Mpungu ntambule, Mpungu ntambula. Muyakala ya moko maku, si ya kusadila. Ntama ya sarire tatu atseka na bakiri ndandu ko. Ndandu yo ya beto ya yena ku mbongolo. Ntama ya sarire tatu atseka ya bakiri ndandu ko. Ndandu yo ya beto ya yena ku mbongolo. Muyakala ya moko maku, si ya kusadila. Muyakala ya moko maku, si ya kusadila. Sumukini ya kondoloko na nkumbu a kuseto, Mpungu fwela lenda, si ya kusadila. Sumukini ya kondoloko na nkumbu a kuseto, Mfumu fwela nkenda, si ya kusadila. Mfumu tambula, muyakala ya moko maku, si ya kusadila. Muyakala ya moko maku, si ya kusadila. Ntantu e mifengese, sana kifengesa, ngolo bakwenda, ku zaya ya tiya. Ntantu vo mifengese, sana kifengesa, ngolo bakwenda, ku zanga ya tiya. Muyakala ya moko maku, si ya kusadila. Muyakala ya moko maku, si ya kusadila. Masumu ma beto kibeni, lutididila. Mu masumu ma beto kibeni, tutididila. Muyakala koma ko. Si ya kusala. Yeto Mpungu tambule, tambula. Si ya kala mu koma ko. Si ya kusadila. Mpungu Seleto, babaku, bisiki kuna mvimba mwenda yi. Mamo ma kubatari mu ntete musu mu nkaka musu ntari mwela ntari mwela. Bebe bakangama. Bebe batana mu tini ka bitini mfumu batula ka ntila bio. Tuka mu tibutungwa. Nsambo nga mu tata peleko mu mama, tina kumbila ka tata ko kunguli. Mia makanda matasa kutuka nsilu mu nsi yayi, mu kwa mama su mu kwele kabo. Ntolo za zibibi ndesi bakukututeri makela bakukututiri. Tata, lutula talomba tuka mu tandu kia kimfumu mbele ngi tata mana sala kwa. Tuka kimbangi mpeve ya kungunza tulombele. Tulombele ntwarisi ya kumira mina, ntwarisi kumira mina mpeve ya kumira mina. Bilwazi miandi bizi bakutulendesa na bikutulungisa. Timbangi tiaku tia tewo na tia siku mu kutieleka malongo. Kwele mvoko, kubile mvoko. Tata, ka nsobo titundumuka, mawu makela, mawu mambi, mu tiaku timfunu, mu tiaku tintete. Mvutu ya muna muntu, muntu ye tituka kwa ngeye tata. Timbangi kia makedika tulombele mu nzila yi. Ka wasala muntu ko kisi kamona mpasi ya lusala ntoto. Ka wayaka muntu ko, tuka kuna timene mu tibutunga ngati kisi katimwa ka lusala ntoto. Ka bona bwe bantu bakumusumu mpasi. Mfiotokoso zeka zazingi ha kati dia bantu. Mbevo bata ma sibila bantu. Mpasi zi bata sibila bantu. Mu mpila na ka mu mpila. Beto na bu tulombela nkabano za bitini na mbi na mbote. Bidia tukomba kavaika mbote temuka. Wasakumuna bieka tumba babaku mfumbu tieleka ba kwele buku. Tata, mia mona ni mona, mia wa ni wa, mia zaba ni zaba. Bungu mpeve zabikisa, mpeve lwengesa, mpeve sungika. Babaku, bakangama bidimbu. Bidimbu biawu belenga bia vundumuka tata. Bamona butieleka bwaku. Mu tintete na timfuna ti babasila. Mu tandu timfumu tata biyiyetela. Etuka tiya twa kwa mbongi yi, a mfumu zimba vava. Ngonda eyi yisiri timbangi, ngonda ya mvula ntete. Muvu wa kinlongo wa bena Kongo wubatikiri. Mona ti mona mwesa mu kumbene ti batukulu tia yaka. Bungu ngolo za ngandu bu zena kumutila, ntiangu zi Kongo ta bizi luma bizi yawula. Me nzena kwani mbangi, a ntadisi aku, ka nzena ni baboko. Nge kwa yokele ngangu na lulendo. Wuna siri kiminu kiandi bu katubiri ka mfumu, beleka mona butieleka bwaku. Lusiri sisa bifulu biawu nzila zi bena bahondele bisalu babikiri. Makumbi bakotele mipata mia kansi bakati masila badieti mu ntambi. Tuka bayizi kota tia bele mazuzi. Natekele lumbu kwe tatamane mu timbangi tiaku. Kubele nge batomo singana. O Mpungu e, tukusongele mpe nzietele kwenda mama zebi. Bemba Kayunga Ntolo, mfumu aku na kwa pamina bitikola kaka nzila tusongele kwa nge. Na mwana wayiziri, bena talanda mie miamiansoni, bena landa mia nkama kulu tatu mbele mia tebela timbangi. Madema bena nata etuka. Mu tifulu tiotio kuna bitini bena kuna Mbanza Mputu. Tuka tifulu mbongi kumi dia mina. Yatelama mu luminganga, yayala bayala nsanda. Buna babundanaka mionso bata wa mu Mpungu mesingana mambi kwa makela mene kabakana. Bonso bwe kuna Kikonko kuna Mbanza Nzinzi. Mbongi ya Mawila Matsoua, batata Ntane Malela. Tika mona ya babu Mpungu butinsa mabe baku. Tweti sungamana kuna yetela mpe madia. Diari mosi tata. Tulombele bitini bia kindambu mia kuna. Kanda mfumu a Kongo tweti dirila tata usunga bidimbu na bimangu. Mu lulendo lwaku bonso tuna dila mu Amicale. Tela masa kwaku Amicale ya yala wa yala nsanda. Muntu simbela mwena tima mbongila kwa tia kokele kumbila mina. Wuna bula mananga ngunza ra tela wa mu luminganga mamona babo. Ba Matsoua babonsono batelamana kekete. Butieleka makesa, bakenge, tata, basikama mu lulendo lwaku nwana mvita mpulusu. Mayala ma Kongo tuyekolo kwa ngana wabana twarisa Kongo dia di. Wuna babakula badiatila mu mukete mu nsisa na mu derede. Busa busa basuka magamba mazima mfumu, tsiri ko sulu tushiri mu takwenda. Banzila bisielo biaku bia zamane baba tata. Bizi ko kutala bizila bizi yawula. Ubele babaka mvutu tata. Kwa bindende bitama kwiza ntsika muna ya tulombele tata. Bitemo bia ntantu bayokela mu ndeko. Diawulu tukongo tulombele tuyawuli. Watubwana etuka timbangi eti, a mbongi eyi, a mfumu wa zimbedi. Ka busa busa ko, ka mayirika mayirika ko. Muna siri kiminu kiandi mfumu ka muna butieleka bwaku. Muna tata na bo tulombele. A ntoto ku mazulu ka bona mbula mu luseko. Tiya tata, mpeve kwaku bena ko mu timbangi tia tiya. Yonso fwila bwani mu nitu yetu tata, nitu zetu tata, mfundumuka mu timbangi tia makereke. Yonso batula ntantu, beti ya, mu lulendo lwaku, tiya wuna ngangu zandi wuna lulendo lwaku. Lemba dia bula bankaka nkaka zeto kuna bandu, mavundu kuna yonso, mu nsaka mpandu nzinga. Lemba dia mangu tulombele lwizi, ziza sala kati dia yeto. Lemba dia buta bula mananga ngunza, ziza sala mu beto na kati dia mu nsaka mpandu nzinga. Tata, beto tulombele bana banlongo baku, bamona kutila kama hapo solo, kwele mu kule. Muna kuna kwa solo, muna seto, ngeta. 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 Echa. Kule no kune wo. Tieleka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka, tiadi yaye. Tieleka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka, tiadi yaye. Tieleka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka, tiadi yaye. Tieleka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka, tiadi yaye. Tieleka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka, tiadi yaye. Tieleka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka, tiadi yaye. Tieleka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka, tiadi yaye. Tiadi yaye. Tiadi yaye. Tieleka tiadi yaye. Tieleka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka, tiadi yaye. Tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka, tiadi yaye. Tieleka tiadi yaye, mpeve ya nlongo.